Бүгүн түөрдэн алтабын туоллум. Элбэх дуу, аҕыйах дуу? Чопчу сыыппара. Кэннибэр аны хатыламмат күннэрим. Билигин бэйэм хайдах баарбын көрдөрөрүм. Иннибэр эрэлим саҕыыта. Олоҕум саамай сүрүн баҕата судургутук уонна көнөтүк олоруу. Кырдьар сааспар тиийэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, бу олорбут олохпор дуоһуйуу, астыныы миигин саба кууһарын курдук сиэрдээхтик, дьоһуннаахтык олох олоруу. Ааспыт олоҕум устата туох үчүгэй баарын, тугу көрбүппүн-билбиппин, тугу өйдөөбүппүн, тугу үлэлээн-хамсаан, кимниин кэпсэтэн-ипсэтэн олорбутум, туох түмүктэри оҥорбуппуттан кэмсиммэт гына, астына кэпсиирим курдук салайынан олоруу. Мин баҕам аан дойдуну, үрдүк айыылар айбыт улуукан дьиктилэрин эт харахпынан, эппинэн-сиимминэн сөҕө-махтайа тутан-хабан, көрөн, билэн хаалым. Бэйэм ис кыаҕым муҥура суоҕун билэммин өссө үүнүү, сайдыы, ис кэрэбин сайыннарыы, тупсарыы иннибэр. Ону ситиһэргэ уоскуйан олорон үөрэҕи-билиини сааһылаан ылыныы. Куппун оһорон, сүрбүн бөҕөргөтөн, эппин-сииммин харыстаан, саҥарар санаабын сааһылаан, билиибин-көрүүбүн тарҕатыы, үллэстии. Мин аттыбар баар дьонум дьоллоох буолалларыгар баҕарабын. Оҥорбут алҕастарбар бырастыы көрдөһөбүн. Бэйэм өһү-сааһы туппаппын. Бырастыы гынабын. Мин өйдүүбүн, олох хамсаныы буоларын. Олохпут биир сиргэ турбат, кини уларыйа турар. Уларыйыыттан ураты уларыйбат, олоххо атын бигэ өйдөбүл суох. Бэйэбин бырастыы гынарга, махтанарга, таптыырга, ытыктыырга үөрэтэбин. Ким эрэ кэлэн туораттан дьаһайарын кэтэспэккэ, сыыһаны бырастыы гыннаран, таптыыры-махтанары судургутук этэн, оҥорон, бэйэм тулабын тупсаран иһэбин. Мин олохпун сыыһа, алҕас кыһалҕа курдук өйдөөммүн, бэйэм эрэйи-муҥу тардыбыт эбиппин. Билэр киһиэхэ олох ааһан иһэр сүүрээн, күнүс, түүн солбуйсарын курдук. Киһи олоҕу тыынныыр. Тыыным харгыстары көрсүбүт. Кыахпын-сэниэбин хомойорго, хом санааны тутарга, куттанарга, буруйданарга, кыбыстарга бараабыппын. Таптыырга махтанарга күүс-сэниэ тиийбэтэх эбит. Кутум баастара хам баттаан чэпчээри, кэҥээри, табаҕы, арыгыны батыспыппын. Миэхэ ыарыылаах диэн сатаан саҥа таһаарбакка бобуллан, ыарыытын тулуйбакка харса-хабыра суох хаһыытаан, үөҕэн-мөҕөн, сатаан быһаарсыбакка кэлтэйдии, аҥардастыы буруйдаан, кыраан, кыыһырсан охсуһан, бэйэбин харыстаммыт эбиппин. Билиим тиийбэккэ хаарыан күннэрбин солуута суох көргө-нарга, сүүйүүлээх оонньууга, суолтата суох хоонньуһууга бараабыт эбиппин. Түмүгэр бэйэни сэнэнии, сиэнии, санаа түһэн бэйэттэн кэлэйэн соҕотохсуйуу, муҥурданан түүрүллүү, тохтообот харах уута, саптан, саһан сытыы. Бэйэҕэ тиийиниэх кытаанах санаалар. Ис көҥүлүм сабыллан, хааччахтанан, тууйуллан, бэйэни абааһы көрүү, бэйэни сыыйа өлөрүү. Билии, этинэн-сиининэн дьиҥ билии. Кут бэлэм буолуута. Ситии Тоҕо түһэрин Аны чугас харах уута Саптан, саһан сытыы. Бэйэҕэ тиийиниэх кытаанах санаалар. Ис көҥүлүм сабыллан, Хааччахтанан, тууйуллан, бэйэни абааһы көрүү, бэйэни сыыйа өлөрүү. Билии, этинэн-сиининэн дьиҥ билии. Кут бэлэм буолуута. Ситии-хотуу, уһуктуу. Биир истиҥ тыл, сымнаҕас көрүү, баарынан бэйэни ылыныы, таптал киһини өлүүттэн тохтотор, алдьархайтан быыһыыр, куту оһордор, сүрү көтөҕөр. Оччоҕо олох дьиктитэ саҕаланар. Оччоҕо утарылаһыы сүтэр, эрэл уонна итэҕэл уһуктар. Ураты күүстэр кынаттыыллар, тирэхтииллэр. Олоҕу толору олорор күүс уһуктар. Ис дьиҥэр мин үтүмэн сатабыллаах эбиппин. Мин бэйэбэр бэйэм баар эбиппин. Бу этим-сииним, бу илиилэрим, атахтарым, өйүм-санаам бааллар эбит. Буор босхо анаммыттар эбит. Ону сыаналаабатахпын, харыстаабатахпын. Хомойуунан бүрүллэн, кутум муомуран сылдьыбыт. Уһуктабын. Олох миигин кэтэһэр. Бэйэм тупсарбын, быһаарыныы ылынарбын. Боотур сиэнэ күн тыгый. Кулун тутар тоҕус күнэ 2023. Үтүө киэһэнэн! Үтүө киэһэнэн, күндү сахам дьоно, үтүө киэһэнэн уйулҕанын тириһиргээччилэр, сонурхаан киирбит 587 киһи буоллубут. Дорооболорун. Мин аатым Күн Тыгыйык диэн, ким бастакы миигин кытары билсэр бу ролигы көрөн баран туох ханнык санаалар кэллилэрий? Манна билигин билсэ таарыйа ким бастакытын төрүт кыттар киһи биир плюста туруор. Ким кыттар киһи, куруук сылдьар, куруук вебинардарбын көрөр киһи иккитэ турur. Билсиэххэйин, саҥалар кимнээх баалларын көрүүм. Ок, биирдии плюс барда. Аха, бастакылар. Аха, иккитэ, икки, икки. Махтал, аха, махтал. Дьэ. Ханнык биллэриини көрөҥҥүт киирдигитий? Ханнык ордук хайаатай тардан ылла? Харчы туһунан дуу, сыһыан туһунан дуу, тыл туһунан дуу, доруобуйа туһунан дуу? Ханнык биллэриини көрөҥҥүн? Аһа, харчы темата, сыһыан, барыта, үтүө киэһэнэн харчы, барыта, сыһыан, WhatsApp барыта сыһыан. Мгм. Наһаа үчүгэй олох активнай баҕайы. Аһа, сыһыан, доруобуйа. Телеграмҥа баарбын, һээп. Бүгүн таһаарбыт роликпын күллүгүт да. Дьээбэлээҕи таһаарбыппын. Аха. Мин бу уйулҕа туһунан аха, таба харгы доруобуйа, сыһыан, ис турукка сыһыан барыта. Сөп, махтал, аха. Бу темалары икки күн устата кэпсэтиэхпит. Ону таһынан бу WhatsApp бөлөхтөргө этэрим курдук ити успейдаан Инстаграмҥа да, Телеграмҥа да ити туһунан эппэккэ хаалабын, бэлэмнэн олорор буоламмын, ол иһин WhatsApp-ка этэрим курдук Бу бүгүҥҥү дьарык атын вебинардартан уратылаах буолуоҕа. Мин манна аҥардас уруок наар билиини-көрүүнү, үөрэҕи эрэ биэрэр буоллахпына, бүгүн үөрэхтэн ураты өссө дьарык оҥоруохпут сөп. Дьарыкка бэлэмҥит да? Ким дьарыкка бэлэм? Илиитэ ыытын. Аха, ватсабынан көрөр, ырар доруобуйа туһунан барыта сыһыан, хом санаа, аха, доруобуйа, харчы сыһыан, дьэ барыта баар буолуоҕа. Сөп, аха, дьэ дьарыкка бэлэм. Хаартыскаларгытын бэлэмнээтигит? Тугу өссө иһэр уу бэйэҕитигэр мүлүгүр уута иһэрдэ. Аха, бэлэм, сөп, барыта бэлэм. Хорошо, наушниккыт баар, дьоҥҥутун бэлэмнээтигит. Мэһэйдэспэт гына. Аха. Биир эмэтэ ыскаап иһигэр олорор киһи баар да, эбэтэр массыына иһигэр гаражка. Аха, аха, мин аһыы олоробун. Оо, аһыы олордоххо улахан туһата суох буолуоҕа. Аха. Аа, Гараж баар, аһа суох, ядна бэлэммит, аһа, барыта бэлэм массыынаҕа тахсан олоробун, вот, аһа, соҕотохпун наушник наадата суох, аһа, так. Наушнигы тоҕо кэтин диэбитим диэн итиннэ билигин быһаарыаҕым сөп. Оҕобун эмтэрэ олоробун, тахсыбыт киһи диэн эрэбин. Аһа, үлэбэр өссө да наушнигы тоҕо кэтэбитий диэн иһит. Ити туһунан мин кэпсиэҕим, наушник хайаан даҕаны наада, тоҕо диэн быдан чугастык иһиллиэҕэ, быдан чугастык ылыныаххыт. Онтон наушнига суох буоллаҕына били маннык киэҥҥэ, куоҥҥа уонна чопчу киһи мэйиитигэр киирэр гына. Биһиги итини билигин кэпсиэҕим салгыы. Билигин наушниктаах олорор быдан үчүгэй. Билигин истэр кэмҥэ баҕар наушнига суох олоруоххун сөп, онтон именно турукка киирии, дьарык кэмигэр, медитация кэмигэр наушник кэтэр быдан ордук. Сөп. Наушниктаах быдан ордук. Этиэхпин баҕарабын бу билигин босхо, бу билиҥҥи дьарык босхо. Мин уйулҕа туһунан билиһиннэрээрибин, бу маннык дьарыктар бааллар, альтернатива баар диэн. Киһи бу арыгыга баран хаалбат гына, киһи табаҕынан уоскуйбат гына, киһи этиһэн, кыыһырсан, кыһыытын-абатын эрэ таһаарбат гына, киһи өссө турукка киирэн, бу медитацияны оҥорон, ол оннук эмиэ дьарыгыран бэйэтин эмиэ уоскутунар кыаҕа баар диэн, ол оннук альтернатива баар диэн, онно ол ону мин научнай өттүттэн өссө бүгүн кэпсиэҕим. Дьэ, инньэ диэн бэлэмнээн тураммын саҕалаатыбыт. Билигин бу туохпут вебинарбыт күн сардаҥата диэн ааттаатым дии. Сардаҥаларбын ыытабын. Ол иһин ата бэйэм дьээбэлээх хоболоох оҕус буоламмын бу маннык ойууларыгын сүрдээҕин диэн сөбүлүүбүн. Барыта үчүгэйдик көстөр ини дии медиктыгым презентация. Бастаан билиини биэриэҕим кыһалҕа үөскээһинин туһунан, уонна кыһалҕаттан киһи хайдах гынан тахсарын кэпсиэҕим. Онтон миэхэ дьарыктаммыт киһи санаатын истиэхпит, кини туох ханнык бэйэтигэр түмүктэри, үтүө түмүктэри ылбытын ол ону кэпсэтиэхпит. Онтон ол кэнниттэн дьэ турук турукка киирии суолтатын, туһатын туһунан кэпсиэҕим уонна ол кэнниттэн дьэ дьарыкпытын оҥоруохпут. Бэйэбин оһоробун диэн турукка киириини оҥоруохпут. Уонна ол кэнниттэн турукка киирии кэннэ ис эйгэҕэ туох уларыйыылар тахсыбыттарын ырытыахпыт, кэпсэтиэхпит уонна дьэ түмүгэр дылы олорбут дьоҥҥо бастакы күн вебинарга сылдьыбыттарга анал бириистээх сорудаҕы биэриэҕим. Бүгүҥҥү киэһэҥҥи былааммыт өйдөннө. Сөп. Саҕалаатыбыт. Киһи кыһалҕата дьигинэ тугуй диэн. Үс тирэххэ тура сылдьар. Сөп кыһалҕа сүрүн төрдө үс. Ханныктарый диэн. Бастатан туран, аан дойду хайдах эрэ диэн. Ити хайдах олоххо көстөнөрүй диэн. Аан дойду хайдах эрэ диэн. Биһиги олорор сирбититтэн саҕалааммыт, эйгэбититтэн саҕалаан, үлэбитигэр сылдьан, дьиэбитигэр-уоппутугар сылдьан астыммат буолук. Бии кэм туохха эрэ киһи туох диэхпиний нууччалыы эттэххэ претензиялаах сылдьыы сөп аха тугу эрэ бии кэм сөбүлээбэт буолуу туохтан эрэ кынньаныы кыйаханыы аан дойдуну уларыта сатаан оо дьэ эмиэ хаар түспүт эмиэ ардахтаан эрэр наһаа да бырдахтаах сайын өссө тугуй тоҕо бу ватсапка сүгүн-саҕын суруйан испэттэрий игин диэн ватсабы кытары эбэтэр ватсап үлэтигэр дуу бу туох үлэтигэр эмиэ да быһа эфир холоро вебинарбыт үлэтигэр дуу чэ уопсайынан аан дойду хайдах эрэ диэн аан дойдуну бэйэҕэ сөп түбэһиннэрэ сатааһын сүрүн кыһалҕа сүрүн төрдө бу сылдьар Төһө манна бэйэҕитин биллигитий? Төһө аан дойдуну уларыта сатыыгытый, бэйэҕитигэр сөп түбэһиннэрэ сатыыгытый? Эмиэ СВО аҕаланна эбэтэр бу Россия сокуоннара хайдахтар эрэ биһи наһаа тымныы дойдуга олорор буоламмыт эбэтэр аһара куйаас сайын барыта биир кэм кыйахыы сылдьар. Тыа устун баран истэххэ этэргэ дылы тыа маһын лабаата кытары. Айа дайа бу мас игин диэн олох. Ыһы. Аан дойду хайдах эрэ диэн аан дойдуну уларыта сатааһын, тупсара сатааһын. Манна аан дойдуга өссө киирэллэр бу үлэни, дойдуну, дьиэни, сири-уоту игин аҥардас буолбакка эрэ өссө омугу омугунан эмиэ уларыта сатааһын. Туохха барытыгар идеальнайы ону көрдөөһүн. Муҥутуур олох үчүгэй буолуохтаах. Барыта олох маннык сирэй мырдыччы түһэн баран, оннук баар батта олох просто мырдыччы түһэн олох барытыгар олох сонно ханна эрэ киириэҕиттэн барытыгар бөппүрүөк көдьөөн, боруок көдьөөн, бүүс бүтүннүүтүгэр барытыгар. Мгм. Оннук буолааччы. Дьэ баар оннук. Мин кэнники кэмҥэ оннугум суох буолла. Эппитиҥ барыта баар. Аһа, оннук претензиям элбэх эбит. Вот. Ол иһин киһи куруук претензиялаах киһи куруук кыһалҕалаах. Эн хаһан даҕаны билин санаан көрөп, аан дойду айыллыбыта хаһыс миллиард сыл буолуой? Эн иннигинэ хас миллиард сыл ааспытай? Төһөлөөх уһун эволюция ааста, төһөлөөх элбэх уларыйыы-тэлэрийии, төһөлөөх история, тоҕо эмиэ историяны биһиги үөрэтэбитий? Дии биир өттүнэн. Аан дойду куруук сайда турар, аан дойду куруук уларыйа турар. Аан дойду хаһан даҕаны муҥутуур үчүгэй буолбатах. Киниэхэ эволюция сокуоннарын бары оскуолаҕа сылдьан үөрэппиккит буолуо да. Аан дойду куруук уларыйа турар. Ол эрээри аан дойду эйиэхэ, эн искэр, эн куккар хаһан даҕаны сөп буолуо суоҕа. Кини эн искинээҕэр, эн куккунааҕар быдан киэҥ. Эн аан дойдуга сөп түбэһэ сатаатаххына, кыһалҕан сүрүн төрдө онно сүтүөҕэ. Аан дойдуну уларыта сатаабаппын били этэргэ дылы ким диэн өс хоһооно баар этэй? Аан дойдуга атаххаҥын атах сыгынньах хаамыма, атах сыгынньах оннугар бэйэн таапачката кэттиэн дии. Бэйэҕэр, бэйэн аан дойдуга сөп түбэстиэн. Аан дойдуну бэйэҕэр уларыта сатаама диэн. Аан дойдуну куруук бэйэтигэр уларыта сатыыр киһи бэйэтигэр кыһалҕаны оҥостор. Кимиэхэ даҕаны атыҥҥа буолбатах. В принципе, ылан көрдөххө, холобура, аан дойдуга без разницы сөп. Онтон атыннык билим аатыра да тылын этиэхпин сөп. Туох диэн баары нуучча тыла да. Нас рать диэн бар. Киниэхэ без разницы. Эн төрүүгүн, эн өлөҕүн, эн охтоҕун, эн сууллаҕын, эн ыалдьаҕын, эн туох эрэ кыһалҕаҕа киирэҕин, эн кыбыстаҕын, эн буруйданаҕын, эн куттанаҕын. Кини эргийэ турар, уларыйбат. Аан дойдуга туох буола турарыгар эйигиттэн ураты эн кыһалҕаларгар ким да наадыйбат. Иккис, атын дьон хайдах эрэ диэн. Атын дьон хайдах эрэ. Киһини уларыта сатааһын. Атын киһи илиитин атаҕын манааһын. Харахтаахпын эрэ диэн, саҥарардаахпын эрэ диэн Атын киһини ылыммакка, хайдаҕынан ылыммакка өссө эбиитин буруйдаан, өссө эбиитин саҥаран-иҥэрэн, тордуохтаһан, күрүчүөктэһэн, бэйэҕэ болҕомто тарда сатаан, атын киһини баайсыы, үтүрүйсүү, Атын киһини эн хаһан даҕаны уларытыаҥ суоҕа. Атын киһиэхэ эн кыһалҕаны көрө сылдьарын тухары, атын киһини уларыта сатыырын тухары, атын киһини буруйдуурун тухары, атын киһини сүөлүргүүрүн, атын киһиэхэ хомойорун, атын киһини аһынарын, өссө ханныктар баалларый? Сэниирин тухары эбэтэр атын киһини кытары бэйэҕин күрэхтэһиннэрэҥҥин атын киһиттэн бэйэҕин өрө тутар буоллаххына, атын киһи эйиэхэ туох даҕаны саҥара сабыдыаллыы илигиттэн эрдэттэн уже тугуй сэнэнэн барый. Ити туһунан билигин тоҕо итинник чувстволар кэлэллэрин, ити хайдах киһи иһигэр баалларын ити туһунан салгыы кэпсэтиэхпит. Ол иһин кыһалҕа сүрүн төрдө иккиһинэн буолар атын дьон хайдах эрэ диэн. Атын дьон уларыта сатааһын. Ымсыы буоллун, сэмэлээһин буоллун, үөҕүү буоллун, астыммат буоллун, бэйэ оҕотуттан астыммат буолуу, бэйэ кэргэниттэн астыммат буолуу, бэйэ аймаҕыттан астыммат буолуу, аттыгар баар бииргэ үлэлиир дьонноргун уларыта сатаан, салайааччыгын уларыта сатаан, үлэһиттэргин уларыта сатаан, сиэҥҥин эмиэ уларыта сатаан, уу боҕо быччайа сытыйан игин диэн. Тугай эмиэ ону-маны ити ыллаҥныы турда. Биһиэхэ сахаларга ити олох эмиэ биир олохпут туга диэххэни үгэспитигэр ото бар киһини ойуулааһын, дьүһүннээһин, киһини түһэрии, киһини саҥарыы, одуулааһын. Аһа. Батта биһи өссө отукабыт тугуй ото биир өттүнэн ылан көрдөхпүтүнэ омук быһыытынан эмиэ уратыбыт сылдьар да. Кимиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ үгэс быһыытынан бу билигин билиҥҥи кэмҥэ одуулааһын олох улаханнык сүттэ батта урукку кэмҥэ холобура өйдүүгүт да бэйэҕит эһэлэргитин, аҕаларгытын, ийэлэргитин олох ыал ыалынан хос аат бөҕөтө батта Эрбин уларыта сатаабытым кыаллыбатаҕа. Оннук. Атын киһини хайдах эрэ диэҥ уларыта сатаатаххына, кыһалҕан төрдө итиннэ сылдьар. Билигин оттон өйдүүбүн, ол иһин этэҕит кыһалҕата суох киһи диэн суох диэн. Вот атын киһини киһи одуулуу сылдьарын тухары атын киһини киһи хайдах эрэ диэн ылыммакка сылдьарын тухары, ол тухары кыһалҕа баар. Сөп, аһа. Оннук уларыйбат. Дьон сыыһатын көннөрө сатыыр идэ баар. Бу кыһалҕа ол иһин итиннэ сылдьар. Иэстэһии, саҥарыы, атын киһиттэн ирдээһин, эйиэхэ сөп түбэһэрин ону ирдээһин өссө. Эн баҕарарыҥ курдук буолуохтаах. Оннук күлүөхтээх, оннук саҥарыахтаах, оннук туттан туруохтаах. Ордук улахан ирдэбил оҕолорго. Олох бэйэм оҕоломмут оҕом буолла, бэйэм төрөппүтүм буоллаҕына, олох ол оҕо улуу-чулуу буолуохтаах диэн. Олох мин бастакы кылааска киирдэҕинэ букватын барытын билиэхтээх, олох оскуолаҕа инньэ диэн сурулла сылдьар, бары бастакы кылааска ааҕар буолуохтаахтар, тоҕо мин оҕом аахпатын дии-дии дьэ оҕоттон ону ирдээһин. Дьыссаат оҕото барыта хоһоон ааҕар буолуохтаах, ырыа ыллыыр буолуохтаах, онно онтон ирдээһин. Уйулҕаһыт буолла даҕаны, психолог буолла даҕаны олох кыыһырыа барыа уһуохтаах, мөҕүө-этиэ уһуохтаах, психологкын дии, эн тоҕо миигин аһыммаккын эбэтэр өссө эн психологкын дии, тоҕо босхо үлэлээбэккиний? Тыы сыаната сүрүн, тугун үрдүгэй? Атын киһи биэрэ да илигинэ, махтаныынан буолбакка, ирдэбилинэн, атын киһиттэн биикэн тугу эрэйэ сылдьыы, эрэйэ сылдьыы, эрэйэ сылдьыы. Ирдээһин. Ол иһин кыһалҕа төрдө итиннэ сылдьар. Салҕыы уонна үсүһүнэн, мин бэйэм хайдахпын эрэ диэн. Кыһалҕа эмиэ сүрүн биир төрдө итиннэ сылдьар: киһи бэйэтиттэн ирдээһинэ. Бэйэни эбэтэр ордук туттуу, атын дьоҥҥо тэҥнээн, эбэтэр сэнэнии. Ким даҕаны сэнии илигинэ эрдэтинэ уже хооһорҕотон уже сэнэммитинэн барар. Бу WhatsApp бөлөххө сүрдээх элбэҕи итинниги аахтым. Атын киһи толкуйдуу да илигинэ, кини оннугар толкуйдаан биэрии. Дьигинэ буолла тугуй? Киһи бэйэтэ толкуйдуур. Киһи бэйэтэ сэнэнэ. Миигин арааһа сэнээннэр инник гыннылар быһылаах диэн. WhatsApp бөлөҕү алтыс WhatsApp бөлөххө биллэрии ыытаарыбын саппыппар, олох миэхэ личкабар төһөлөөх суруйуу кэллэ, сэнээҥҥин саптын, үөҕэн саптын, бөлөх аатын араастаан ааттаатын игин диэн. Истэргэ наһаа ыарыылаах. Ити сэнэнии бэйэ иһигэр баар, мин хайдахпын эрэ диэн. Мин хайдахпын эрэ буолан инник гынна диэн. Таарыйтарыы дэнэр. Эн куккар бэйэҕэр баас баар буолар. Ол бааскын таарыйтаран. Ол иһин биһиэхэ бу мин хайдахпын эрэ дии сырыттахха, атын киһи эйиэхэ лакмусовай кумааҕы курдук өйдүүр инигитти лакмусовай кумааҕы диэни. Ол аата эйиэхэ бу куккар туох эрэ баас баар буоларын ол ону көрдөрөн биэрэр. Эйиэхэ наһаа ыарыылаах, кыһыылаах, абалаах буоллаҕына, бу манна буруйдааһын уонна буруйданыы. Мин хайдахпын эрэ диэн буруйдааһын уонна буруйданыы. Ону кытары кыбыстыы. Бу кыбыстыы диэн эмиэ мин хайдахпын эрэ диэн, бэйэни уларыта сатааһын. Мин атын дьоҥҥо сөп түбэспэтим диэн, обществоҕа сөп түбэспэтим диэн. Эбэтэр хомойуу, куттал. Ити барыта киһи бэйэтин хайдахпын эрэ диэн ылыммата сылдьар. Биһи бүгүн бу маны кытары үлэлиэхпит. Мин хайдахпын эрэ диэни ол ону оһоруохпут. Бүгүҥҥү дьарык онно туһулаах, туһалаах буолуоҕа, онно, онно туһулуоҕун. Киһи бэйэтин аны мин хайдахпын эрэ дэммэккэ, киһи бэйэтиттэн астынарыгар. Мин кырдьыга даҕаны, хайдах баарбынан эбиппин диэн. Бүгүн ол иһин бу үһүскэ ол онно үлэлэһиэхпит. Сөп. Миигин аанньа ахтыбаттар, сыаналаабаттар, болҕойботтор, итэҕэспин быһылаах дии санааһын баар. Вот, эн искэр бар. Тастан буолбатах ити. Мин хайдахпын эрэ диэн эн искэр эчэйии таххыбыт буолан. Искэр ол санаа олохсуйа сылдьар буолан. Хайа да киһи буоллун, хайа да омук буоллун, кэргэнин буоллун, оҕом буоллун, төрүт билбэт киһим буоллун, бастакыгын ватсапка хаҥардыы ким эрэ диэн чып диэн саҥарбыт киһи буоллун, ааһан иһэр атын омук буоллун, сонно тута тугуй? Бэйэн искэр баар, ону таарыйтаран, ону хаарыйтаран, бу киһи хайдах эрэ миигин көрдө, ити соруйан аанын сапта. Соруйан бөлөҕү сапта. Соруйан итинник саҥарда. Барыта тугуй соруйан, соруйан, соруйан. Мин хайдахпын эрэ быһылаах ол иһин миигин итирдик көрдө. Киһитэ буоллаҕына төрүт даҕаны бэйэтин санаатыгар сылдьар буолан, баҕар хараҕа кытаанах буолан оннук көрбүтэ буолуо. Өйүгэр төрүт да ол эрэ туһунан тобулбакка сылдьар. Ол иһин бэйэтигэр эрдэттэн мин хайдахпын эрэ быһылаах диэн бэйэтин ылына илик киһи куруук сэнэнэ сылдьар. Эбэтэр аһары бэйэтин ордук туттуу. Бэйэтин тэҥнээн мин ордукпун, үрдүкпүн диэн. Сөп. Кыһалҕа сүрүн төрдө өйдөннө. Бэйэҕитигэр булан ыллыгыт, ким булбуттар плюста туруорун. Мгм. Вот. Ол иһин биһиги бүгүн атын дьону уларыта сатаабаккабыт, аан дойдуну тупсара сатаабаккабыт, уларыйыыны бэйэбититтэн саҕалыыбыт. Мин хайдахпын эрэ буолбатах, мин сөптөөхпүн. Мин хайдах баарбынан астыкпын диэҥҥэ ол онно уларытыахпыт. Мин барытын испэр тута сылдьабын, онтукпун саныы-саныы ньиэрбинэйдиибин, барыта өйбөр эргийэн кэлэ турар миигин хайдах-туох диэбиттэрин гыммыттарын барыта харахпар көстө сылдьар. Буот ити сэнэнии иһдьэр. Сэнэнии төрдүн төрүөтүн билэҕит? Тоҕо сэнэнии кэлэрин? Ити Библия этэринэн, таҥара үөрэҕинэн ылан көрдөхпүтүнэ, ити киһи бастакы аньыыта-харата этэ иһдьэр, гордыня дэнэр. Онтон ол таарыйтарыылаах бэйэтэ баастаах дьоҥҥо хайдах эппиэттиибиний, бэйэтин ылына илик киһиэхэ онтон хайдах сыһыаннаһабытый? Ити туһунан салгыы барыахпыт, этиэҕим. Вебинар устата өйдүөххүт, тиийиэхпит итиннэ. Поддержка суох, тугу да сатаабаппын, ылсыбаппын. Урут оскуолаҕа буллинг улааппытым, ол иһин баччаҕа диэри сэнэнии, куттал баар. Ити аһаа охсор. Дьиэҕэ олордоххо киһи обществоттан тэйэр эбит, ити куотунуу булар буоллаҕа дии. Биһиги иһин биир киһи общественнай батта киһи кыыл таһымынан ылан көрдөхпүтүнэ биһи стаднайбыт. Эт киһи соҕотоҕун олордоҕуна оттон деградация барар буоллаҕа дии таҥнары түһүү. Ол иһин куотунуу буолбакка эрэ. Аха. Салҕыы. Кыһалҕа ити эппитим курдук бэйэттэн саҕаланар дии. Киһи тоҕо бэйэтин ылымматый диэн. Киһи бэйэҕэ үрдүк ирдэбили туруорар буолар. Үрдүк ирдэбил хантан саҕаланарый? Үрдүк ирдэбил иитииттэн саҕаланар. Оҕоттон сааһа ситэ илигинэ ону ирдээһин. Оҕо хас сааһын ситиитин аайы онно сайдан иһэр батта. Бастаан тугуй төбөтүн тутар буолуоҕа, онтон сыыллар буолуоҕа, олорор буолуоҕа, сыыллан инньэ олоруоҕа, онтон Сыллыбытын кэннэ онтон сыыйа-баайы турар буолуоҕа, турар буолан баран хаамар буолуоҕа. Бастакы тылларын саҥарыаҕа, онтон дьаһаҥаран барыаҕа. Ол курдук оҕо киһи сайдар кэрдиистэрэ бар. Ким интэриэһиргиир миэхэ Инстаграммар киирэн көрүөххүтүн сөп. Ол туһунан мин суруйбутум. Оҕо сайдыытын кэрдиистэрин туһунан бу манна бүгүн вебинарга итини кэпсээбэппин. Ону таһынан бу туһунан эмиэ вебинар оҥорбутум. Бэйэтигэр эрэллээх, эппиэтинэстээх оҕону хайдах иитэн таһаарабыт диэн. Төрөппүт оҕотугар сааһа ситэ илигинэ наһаа үрдүк ирдэбили туруорар буоллаҕына, перфекционист диэннэр истибиккит буолуо да, барытын муҥутуур үчүгэй оҥоро сатар дьоннор. Ол оннук дьоннору иитэн таһаарабыт. Бу маннык киһи куруук тугуй, бэйэм хайдахпын эрэ быһылаах диэн ылыммат, аһары үрдүк ирдэбилтэн кэлэр. Тэҥнээһинтэн кэлэр. Оҕону өссө атын оҕону кытары куоталаһыннарыыттан. Бииргэ төрөөбүттэри эмиэ көр эрэ эдьиийгин көр. Эдьиийин эн сааскар ааҕар этэ. Эн буола баччааҥҥа ыла биир да букваны билбэккин. Ити курдук тэҥнээһиннэр. Бу кыһалҕа төрүөтэ итиннэ сылдьар. Ол иһин билигин төрөппүттэр баар буоллаххытына эбээлэр, эһээлэр, ийэлэр, аҕалар, эдьиийдэр, убайдар, улахан дьоннор. Оҕолору, оҕолорго үрдүк ирдэбили туруоран бүтүн. Дьоллоох оҕону иитиэххитин баҕарар буоллаххытына, оҕо сайдыытын көрүн, оҕо тэтиминэн. Ирдээн буолбакка. Эбэтэр дьоллоох хаалаҕын, эбэтэр салгыы оттон кыһалҕаҕа олорор оҕону иитэн таһаараҕын. Салҕыы. Кыһалҕа иккис, атын дьонтон эрэйии. Бэйэн баҕараргын, бэйэн хайдах буолуон баҕарарын, бэйэн хамсаммаккаҕын эрэ, атын киһиттэн эрэйии. Холобура, эн ырааһы баҕараҕын. Ыраас дьиэни-уоту. Ордук эр дьоҥҥо этэбин билигин эр дьон истэр буоллаххытына. Уонна тугуй, ону дьахтартан эрэйии, кэргэҥҥиттэн эрэйии, кыыскыттан эрэйии, оҕоттон эрэйии, уонна күүс өттүнэн ону өссө эрэйии. Миигин таптаа диэн бэйэн таптатыаххын баҕараҕын, бэйэн болҕомто ылыаххын баҕараҕын. Соҕотохсуйуу баар буолан. Бэйэн туһалааҕы дьоҥҥо оҥорбокко сылдьар буолаҥҥын, бэйэн биэрэрин суох буолар. Атын дьонтон күүс өттүнэн эрэйии ол кыһалҕа төрдө бу сылдьар. Бэйэн дууһан баҕарарын, кутун баҕарарын бу быыһааччы оруола диэн баар сатаан көрдьөспөт. Сатаан көрдьөспөт бэйэтин баҕа санааларын. Иһигэр ыйыстан кэбиһэр, хомойуута наһаа улахан буолар. Ол иһин бүтэһигэр кини тугуй отукатын күүс өттүнэн эрэйэр. Мин эһиэхэ итини оҥорбутум, эһиги миэхэ ону оҥорботоххут диэн отукатын иэс байсар. Атын дьонтон эрэйии төрдө төрүөтэ итиннэ сылдьар. Син элбэҕи ситиспит курдукпун эрээри, син биир сэнэнии ааспат. Итини барытын дьэ дьарыкка, миэхэ дьарыктанар дьоннор итини кытары үлэлэһэллэр. Сөп. Истинэ олорун. Оҕо оскуолаҕа ситиспэт түгэнигэр этэллэр дии оҕолоргутуттан ирдээһин, ирдээһин иһин диэн. Билигин санаан көр эмиэ бу ирдэбил диэн оскуола программата тугуй диэн дии. Уопсай среднестатистическай орто оҕоҕо оҥоһуллар. Батта. Программа суруллар быһа холоон ортотунан бу 12-13 саастаах оҕо маны билиэхтээх диэн. Эн оҕон буоллаҕына орто среднестатистическай ол бүтүн Россиянан срез оҥорбуттарынан ол онно эппиэттэспэт холобура. Билигин ол иһин улахан киһи буолаҥҥын эн талаҕын. Эн тугу талаҕыный? Оҕоҕун орто киһи оҥоро сатааһынын талаҕын дуу? Эбэтэр эн дьоллоох кэлин кыһалҕаҕа киириэн баҕарбат оҕону иитэн таһаарыаххын баҕараҕын дуу? Улахан киһи куруук талар. Билигин биһиги талар үйэҕэ кэлэн олоробут. Барыта эппиттэринэн буолбатах, эппиэтинэһи киһи бэйэтигэр ылынан талар үйэтэ. Салҕыы. Кыһалҕа аан дойдуну уларыта сатааһын. Аан дойдуга сүрдээх элбэх кыһалҕа бар. Батта аччыктааһынтан саҕалаан, уу суоҕа буолууттан саҕалаан, бөх-сах элбээһиниттэн саҕалаан, салгын тиийбэтэ, терактар, ас ханна эрэ тиийбэт, экология проблемата кыһалҕата улахан куораттарга дьиэ-уот буоллун, араас кыһалҕа сүрдээх элбэх. Ону таһынан саамай сүрүн аан дойду кыһалҕата тугуй? Ресурс былдьаһыы. Батта, ресурс былдьаһыы ону таһынан тугуй? Биһиги сир шаарбытын төгүрүк курдук көрбөккө, бу мин сирим, бу эн сирин, мин олбуорбар кииримэ, иннэ үктэнимэ, маны тыытыма, бу биһиэнэ, бу биһиэнэ диэн Бары биир халлаан анныгар олорбот курдук санааһын. Аҥардас билигин биһиэхэ Саха сиригэр тугуй кус сезона аҕаланыаҕа. Ити кустарбыт хантан көтөн кэлэллэрий? Биһиэнэ Саха сирин эрэ киэнэ буолбатах, хас эмэ километры быһа көтөн кэлбиттэрин ытыалааһын. Ээ, дьэ биһиги сахалар булчуттарбыт диэн баран аан дойдуну эмиэ уларыта сатааһын. Ол онно киирэр. Бу барыта ылан көрдөххө оҕо туруга. Кыра оҕо оонньуурун былдьаһарын курдук. Кыра оҕо сирин-уотун былдьаһарын курдук. Кэпсэппэккэ, быһаарсыбакка, быһаарсыбакка Аан дойду өссө баччааҥҥа дылы оҕо туругуттан тахса илик. Аан дойду баччааҥҥа дылы улаата илик. Ол иһин хаһан улаатыахпытыгар дылы кыһалҕаларбыт кэлэ туруохтара. Ситэри оҥорбот, хамсаммат оҕобуттан ирдиибин. Инньэ ирдэбил нөҥүө буолбакка, оҕону быһааран, итини билигин кэпсэтиэхпит. Оҕоҕо быһааран, ону таһынан ирдэбилинэн буолбакка эрэ быһаарыынан, кэпсэтиинэн, өйдөөһүнүнэн, тоҕо итинник гынарынан атын ньымалары туттан. Билигин санаан көрүн, бу билигин туттан кэлбит иитии ньымалара төһө элбэх дьоллоох киһини иитэн таһаарда? Төһө аан дойдуга кыһалҕа сүттэ? Билиҥҥэ дылы кыһалҕа баар буоллаҕына, ол аата тугуй? Содул. Батта. Биһи кыһалҕа үөскээбитин туохтан билэбитий? Бу кыһалҕа диэммит. Туох эрэ содул таҕыстаҕына дии, алдьаныы-кээһэнии, көҥүл быһыннаҕына, Батта кредиккэ ыйаннахпытына, доруобуйабыт алдьаннаҕына, кээһэннэҕинэ, аһары уойдахпытына, хатаан хамсаабат буоллахпытына, дэлби арыгылаан иһэн, эт-сиин ыарыйдаҕына, сарсыарда үлэҕэр сатаан тиийбэккэҕин, үлэн барыта тохтоон хааллаҕына, оччоҕуна киһи содул тахсыбытын тугунан билэбитий? Кыһалҕанан. Батта кыһалҕа биһиэхэ тугуй? Саамай үчүгэй учуутал диэн да? Кыһалҕа киһини үөрэтэр. Киһи кыһалҕаҕа тиийдэҕинэ хайыырый? Арааһа тугу эрэ сыыһаны оҥоро сылдьабын быһыылаах диэн толкуйдуур. Ону миэхэ үксүн суруйаҕыт дии, холобура кэргэним иһэр хайдах гынабыный эбэтэр оҕом иһэр ити бу манна эмиэ суруйаргыт курдук оҕом үөрэммэт, оҕом сытар, компьютерга, гаджетка олорор. Кыһалҕата суох. Бу содул буоларын билэ илик. Ол иһин наар этэбин, эттэрэ-сииннэрэ кыһалҕатыйдын. Кыһалҕанардаҕына, кини бу содул буоларын билиэҕэ. Миэхэ соторутааҕыта эмиэ тахсан, уолум түөрт оҕолоох, кэргэнэ хоту үлэлии барбыт. Кини була компьютерга оонньуу-оонньуу олорор. Уолбун бэйэбэр дьиэбэр көһөрөн аҕалбытым диэн. Ону кэргэнигэр ыыта сатыыбын барбат, кэргэнэ ылыан баҕарбат. Тоҕо ылыаҕай кыһалҕалаах киһини? Онтон уола була компьютерга оонньуу олорор. Оҕолорун эбээлэрэ таһар, дьыссаакка, оскуолаҕа барыларын үллэртээбит. Кини содулун билэ илик, кыһалҕатыйа илик. Киниэхэ наһаа үчүгэй. Дьиэтин усулуобуйатын барытын оҥордулар. Ол иһин киһи уларыйбат. Кыһалҕаны билэ илигини. Ол иһин мин эмиэ этэбин. Манна Бу вебинары истэ кэллигит кимнээх? Кыһалҕаны билбит дьоннор. Бу содулун билбит дьоннор. Оннук батта. Плюста туруорун. Босхо барыы буолбатах. Буккуйуман баһаалыста босхо барыыны билигин ити туһунан халкы быһааран иһиэҕим тириэрдиэм барытын. Аһа. Ол иһин кыһалҕабытыгар бары махтанабыт. Батта. Махтанабыт. Саамай сөп ити кыһалҕаны билбит дьон оннук. Кыһалҕаны киһи билэ илигинэ уларыйбат, киһи тупсубат. Сөп. Кэннинээҕи фоном туран эрэ олох. Хараҥардар хараҥаран билигин ыас хараҥа буолуоҕа. Аха. Вот. Салгыы. Дьэ, аны туран содул тоҕо тахсарый? Туох эрэ сыыһа баар буолан. Бытта. Тугу эрэ сыыһа гыннахпытына оччоҕуна содултахха наһаа өр гаджетка, телефоҥҥа дуу, компьютерга дуу олордохпутуна, арыгы истэхпитинэ, туох эрэ буортулаах аһы аһаатахпытына, кредиккэ, бии кэм кредиттэн кредиккэ бара турдахха, туохха этэй түүҥҥү кулуупка, түүҥҥү заведениеҕа баран охсустахха, тугуй сыыһа да туох эрэ сыыһа диэн. Биһи сыыһа тахсыбытын ити билэбит содулунан, кыһалҕанан. Салҕыы. Сыыһа тахсар хамсаннахпытына. Бастаан хамсаннахпытына биирдэ эрэ сыыһатын билэбит. Батта хамсана иликпитинэ билбэппит. Бу маннык көрүн. Үөһэттэн аллараа баран иһэбит. Эн хамсана иликкинэ бу сыыһа буоларын билбэккин. Бастаан хамсаннаххына биирдэ билэҕин батта. Наһаа элбэх арыгыны иһэн бараҥҥын хамсаныыта тугуй арыгы иһиитэ сыыһата оо содула кэлэр бат таһассыҥҥытыгар төбөн ыалдьар кыһалҕаҕа киирэҕин айоо онтон үлэҕэр барбатаххына үлэҥ кыһалҕата дии аны үбүн харчын суох буолар дьэ кыһалҕа эбит диигин аныгыскыга сыыһа гыммыппын диигин сыыһа хамсаммыппын диигин аха эбэтэр буоллаҕына тугуй дьыбааҥҥа сытыы тугу да гыммакка дьыбааҥҥа сытыы биирдэ өйдөммүтүн уойан хаалбыккын иһин улаата аалбыт эбэтэр хамсаныыта тугуй киһини өлөрүү буоллун кырбааһын буоллун билигин Казахстаҥҥа наһаа улахан дьыала буола турарбыт да ким көрөрүй Салтанат Нукенова киэнин кэргэнэ кырбаан өлөрбүтүн туһунан билигин бүгүн эмиэ таҕыста итиннэ Казахстаҥҥа ити сүрдээх элбэх дьиэ иһинээҕи насилие биһиэхэ даҕаны Саха сиригэр эмиэ соцсетьтарга сотору-сотору таххар ити Өлүөхүмэҕэ таххыбыт дьулаан дьыала эмиэ хамсаныыта тугуй? Сыыһа, содулга, кыһалҕаҕа тириэрдии бүтүн ыал ыалынан эстии Уус Алдаҥҥа таххыбыта сүрдээх ыарахан туох да содуллар. Итинник сыыһа-халты хамсаныы туохтан саҕаланар ди? Санааттан. Батта. Киһи саныы илигинэ хамсаныы оҥорбот. Оннук күнүү санаа буоллун дуу, өлөрөр санаа буоллун дуу, эбэтэр оннооҕор ити гамбургеры сиир санаа эмиэ, эбэтэр баран өссө төгүл кредит ылар, эн бэйэн санааҥ. Батта. Ол санаа туохтан кэлэрий? Итиннэ ити уруһуйдаан турабын. Куһаҕан санаа. Хараҥа санаа. Батта. Ол иһин саах санаа диэн этэбин. Сөп. Быстах санаа. Аха. Содул последствие буолуон сөп. Оннук. Содул последствие диэни оҕоҕо үөрэтэргитигэр итинэн үөрэтин быһааран. Ол иһин билигин улахан дьоҥҥо оҥоробун быһаарарга. Салҕыы. Санаа инниттэн санаа хантан саҕаланар ди? Биһиги үксүгүбүтүгэр туох дии саныыбытый? Санаабыт төбөбүтүттэн кэлэр дии саныыбыт. Батта, суох. Санаа чувствоттан саҕаланар. Хас биирдии киһи санаата саныан иннинэ чувство баар бастакына. Эн хомойбут чувствон дуу, куттаммытын дуу, кыбыстыбытын дуу, ити маарын эппитим курдук сэнэнии чувствота. Хас биирдии санаа иннигэр чувство бар. Билигин бэйэҕин иһиллэнэн көр. Бу манна бэйэбин хайдахпын эрэ диэн сананар киһи. Бастаан эйиэхэ ханнык чувстволар кэлэллэрий? Билигин чувстволаргытын суруйун. Ханнык чувство? Саныан иннинэ чувствота ханныгый? Үгүс киһи бу мин бэйэм саныыбын дуу, эбэтэр хантан эрэ бу санаа кэлэр дуу, үөһээ айыылартан санаа кэлэр дуу диэн санаа чувствоттан кэлэр санаабыт. Биһиги куппутуттан кэлэр. Куппут эчэйиититтэн дуу, куппут бүтүнүттэн дуу. Бу психически доруобай киһи, ол аата кут өттүнэн доруобай киһи, кини чувстволара кини хомойууга дуу, кутталга дуу киирэн хаалар да түгэнигэр, кыбыстыыга да киирэн хаалар түгэнигэр түргэнник онтон тахсар. Онно сылы-сылынан, ыйы-ыйынан, нэдиэлэни-нэдиэлэнэн, күнү-күнүнэн онно сылдьыбат. Кини туох курдук, били мээчик курдук киирэр таххар, кутталга киирдэ таҕыста. Кыратык кыбыһынна туохтан эрэ таҕыста кыбыстыытыттан, кыратык долгуйда долгуйуутуттан таҕыста. Ити чувстволар сүтэн хаалбаттар. Кинилэр бааллар ол эрээри оннук сытыы буолбатахтар. Билигин эйиэхэ ханнык чувствон ордук сытыыный? Кыбыстыы, буот, хомойуу, куттал. Ол иһин обида, тревога ити чувство баар буолан санаан тиийэн кэлэр. Ол санааҕыттан эн хамсаныы оҥороҕун. Сэнэнии чувствота баар буоллаҕына санаан туох диэн буолуоҕай? Миигин санаа сэнээтилэр диэн. Оччоҕуна хамсаныын туох буолуоҕай? Ханнык хамсаныыны оҥоруоххунуй? Ол хамсаныын эйигин сыыһаҕа тириэрдэр. Оччоҕуна ханнык содулга тиийэҕиний? Уонна кыһалҕан төрдө бутаххан кэллэ. Аны чувство хантан кэлэрий диэн. Киһи чувствота хантан кэлэрий диэн. Аха, миэхэ кризис пожилого возраста диэн санаа киирэ сылдьар. Николай ол иһин чувствоҥ ханныгы итиннэ? Ханнык чувство баар итиннинэ, саныан иннинэ? Куттал дуу, өлөн хаалыам диэн куттал баар дуу, ыалдьыам диэн куттал дуу, соҕотохсуйуу дуу, ханнык чувство баарый? Мгм. Соҕотохсуйан куттал, соҕотохсуйуу. Урут кыбыстар этим, билигин хайдах баарбынан ылыммытым, таптаабытым аҕыйах сыл буолла. Соҕотохсуйуу, куттал, хомойуу. Аһа. Бэйэни була иликпиттэн хомойуу, сэнэнии, хомойуу. Вот. Ол иһин содулгут, кыһалҕаҕыт бу сылдьар чувствота. Салҕыы. Чувство хантан кэлэрий диэн. Чувство тиийэн кэлэр иҥэрииттэн, үөрүйэхтэн, иитииттэн. Манна туох диэний? Дьиэ кэргэн иһэ. Дьиэ кэргэн иһигэр ханнык үгэстэри, ханнык үөрүйэхтэри, ханнык иитиинэн оҕону иитээһин, күлүү гыныынан дуу, буруйдааһынынан дуу, эн куһаҕаҥҥын диэн, эн сыыһа оҥороҕун диэн, куруук сыыһатын, алҕаһын ыйыы, ону күлүү-элэк оҥоруу, ону мөҕүү, саайыы, болҕомтотун куруук куһаҕаҥҥа тардыы. Кини мөлтөҕөр, кини куһаҕаныгар бу иҥэрии үөрүйэх иитии туох уратылааҕый диэн. Тоҕо бу наһаа элбэх тугу туруордум диэн хартыынаны. Тоҕо диэн бу оҕо улаатыар дылы куруук хатылана турар. Дьиэ кэргэн иһигэр куруук хатылана турар. Оскуолаҕа куруук хатылана турар. Киһи чугас эйгэтигэр куруук хатылана турар буоллаҕына, куруук киниэхэ олох өйүгэр тугуй? Наар эн куһаҕаҥҥын, эн маадьаҕаргын, эн оспоҕоргун, эн чорбоҕоргун, эн тугу да сатаабаккын, эн кыайбаккын, эн сыыһа оҥороҕун, аҕал эрэ бэйэм оҥоруум. Туох буолбут оҕонуй? Хатаан уруогун аахпат, маны кэлэн билбэт. Барыта тугуй буруйдааһын? Ха-ха-ха, сатаабата, пыа, ытанньах, ытанньах. Уол буолан баран ытыы турар. Барыта тугуй? Киһини бары өттүттэн наар эн мөлтөххүн, эн сааххын, эн говноҕун, эн итинник куһаҕаҥҥын, эн маннык куһаҕаҥҥын диэн киһиэхэ бүүс-бүтүннүү барытын куһаҕанынан ярлыктары иилэн кэбиһии. Уу, ньошпойо ытыйан. Игин диэн. Араас ити үгэспит, ити үөрүйэхпит бүүс-бүтүннүү биһиэхэ барыта тугуй? Оҕо иитиитигэр буоллун, дьиэ кэргэн иитиитигэр буоллун, барыта ити баар. Ирдэбил маарыан итиннэ ким эрэ эппитин кытта чоо олорбутун ирдээбэт буоллахпытына хайдах гынан уларытабытый диэн. Бу маны барытын хайдах гынан уларытыахпытын сөбүй диэн. Уонна дьэ бу иҥэриилэр үөрүйэхтэр иитии алҕастара. Ити үрдүнэн киһи инстиҥа бар. Айылҕаттан кэлбит инстиҥа. Биһи хас биирдии киһи үс инстиннаахпыт. Тыыннаах хаалыы, оҕо уруу төрөтүү уонна обществоҕа дьон быыһыгар киһи бэйэтин миэстэтин булуу. Киһи бэйэтин оннун булуу. Ол аата тугуй? Иерархия. Киһи бэйэтин кыаҕын таһымын билии. Мин ортоһуор сылдьабын дуу, инники сылдьабын дуу? Ис кыаҕым төһөнүй диэн. Кыахтаах киһини оҕону кыра эрдэҕиттэн чэ онно-манна быгыалаама эн аҕай буолаҥҥын итиннэ барытыгар эн сүүрээри гыннын дуу диэн оннук оҕону төббү самнаран-самнаран кэбистэххэ ис кыаҕын сатаан таһаарбакка ол кыаҕын барытын ханна туттарый? Атыҥҥа син биир кыаҕа баар буоллаҕа дии. Энергията син биир баар. Отукатын атын өттүнэн таһаарыаҕа. Содул өттүнэн, кыһалҕа өттүнэн. Сөп. Манна буоллаҕына өссө инстинктарга киһиэхэ куттал диэн хас биирдии киһиэхэ олорор. Бу инстинкт самосохранения, инстинкт выживания, тыыннаах хаалар иһин. Киһиэхэ барытыгар бу харысхаллаах буолуу инстинкэ бар. Оҕоҕо ордук кыра оҕо эрдэҕиттэн кини харысхаллаах буоларга онно наадыйар. Үс сааһыгар дылы оҕо ийэтиттэн тэйиэ суохтаах. Кини онуоха дылы саамай харысхала суох кэмэ, ол иһин ийэтин кытары. Ийэтэ киниэхэ харысхалы биэрэр. Аҕата киниэхэ харысхалы биэрэр. Бу аан дойдуттан, бу дьонтон. Онтон дьэ бөҕөргөөн таххар. Онтон бу үс сааһыгар дылы оҕо сааһыгар сылдьан наһаа кутталга, харысхала суох иитиллибит, таптала суох, ийэ тапталын билбэккэ, ийэтэ үлэҕэ таххыбыт дуу, үөрэнэ барбыт дуу, эбэлээх эһээтигэр ииттэрэ биэрбит дуу, эбэтэр оҕотуттан аккаастаммыт дуу, иитэр дьиэҕэ биэрбит дуу, ити кэмҥэ оҕо кутталга киирэн хаалбыт оҕо бу инстиҥэ, тыыннаах хаалар инстиҥэ отукатыгар оҕустарыылар. Инньэ гынан киниэхэ иҥэриитэ үөрүйэҕэ туох диэн буоларый? Аан дойду кутталлаах диэн. Дьон кутталлаах уонна мин хайдахпын эрэ быһылаах, ол иһин миигиттэн аккаастаммыттар диэн. Ол иһин миигин хаалларан барбыттар. Ол иһин мин хайдахпын эрэ быһылаах, ол иһин миигин буруйдууллар. Мин хайдах эрэ буоламмын төрөппүттэрим арахсыбыттар, мин хайдах эрэ буоламмын миигин мөҕөллөр. Ол иһин абааһы көрөллөр. Эн дьигинэ туһалааҕы баҕараҥҥын мөҕөр курдуккун. Кинини ирдээҥҥин, кинини үөрэхтээх оҥорооругун, кинини улаатыннараарыгын, ол эрээри отукаҕын атын ньыманан биэрэ сылдьаҕын. Кыыһырыынан дуу, мөҕүүнэн дуу, атын оҕону кытары тэҥнээҥҥин тупсара сатааһынынан дуу, онтукан ол иҥэриитэ атыннык оҕоҕо киирэр. Мин хайдахпын эрэ, мин куһаҕаммын, ол иһин миигин күлүү-элэк оҥостоллор диэн. Билигин иҥэрии уонна инстинкт туһунан тириэртим. Тириэртим. Оруобуна миигин эттин, ол иһин бэйэ кыаҕын арыммакка хааллаҕым, үйэбинэн үйэбин моҥоотоҕум. Истэ олорон киһи ыараан хаалар эбит, баара этэ олоробун ол иһин. Билигин итиннэ хайыахпыт, үлэлэһиэхпит сөп. Аһа. Итинтэн тахсарга онно билигин хайдах итинтэн тахсар суолун этиэҕим. Үчүгэйи кэпсээри, кыһалҕа баарын кэпсиибит. Кыһалҕа суох диэн баран ону сапта аһартахпытына тугуй? Сүтэн хаалбат. Дьэ, ол иһин бу санаа хантан, содул кыһалҕа хантан кэлэрин өйдөөтүгүт дии? Төрдө төрүөтэ ис дьиҥэ ханна сылдьарын. Кыһалҕа төрдө төрүөтэ бу мантан кэлэр. Киһи түгэх өйүттэн кэлэр. Инстиҥмыт биһиэхэ сахалыы түгэх өйдөнөр. Онтон иҥэриилэр үөрүйэхтэр иитии сахалыы кэтэх өйдөнөр. Киһи кэтэх өйө. Онтон дьэ чувстволарбыт, иэниибит, иэйиибит ол отукабыт санааны киллэрэр, санаабыт хамсаныыга аҕалар. Ол хамсаныыбыт сыыһа буоллаҕына содулга тириэрдэр, кыһалҕанан ону биһи билэбит. Бу ол аата тугуй? Иҥэриибит үөрүйэхпит, иитиибит сыыһа эбит диэн. Ол курдук үйэлэр тухары туох диэн кэлбитэй? Далай акаары, туһата суох диэн. Билигин бу биһиги үйэбит, харыстаныы кэмэ, бу маннык диэн. Оҕолорбутугар атын тыллары этиэххэйин диэн. Куһаҕаннарын хоһорҕотон буолбакка, мөлтөхтөрүн ыйан буолбакка. Маны сыыһа оҥорбуккун, маны сыыһа оҥорбуккун, маны кэлэн сатаабаккын дуо диэн тылларынан буолбакка, көр эрэ маны сатаабыт дииги. Мин эйиигин таптыыбын диэн, эн хайдах бааргынан. Оо, дьэ эмиэ ньамарайдаабыт диэн буолбакка. Мин оҕом харандааһы тута үөрэммит. Үчүгэйин булан көрөргө. Бэйэҕит дьиэ кэргэн иһигэр. Манна учууталлар, иитээччилэр, уһуйааннар баар буоллаххытына. Оскуола иһигэр, бүтүн общество. Билигин 753 киһи буолан олоробут. Бу 753 киһи бу маны өссө тарҕатан, өссө бу маны Ютубка таһаарыаҕым. Маны тарҕатаммыт бэйэбит сахалар ол иһин бэйэбитин бэйэбит уларытар кэммит кэллэ диэн, көннөрөр кэммит кэллэ диэн. Сөп. Атын ким даҕаны кэлэн көннөрөрүн кэтэспэккэ, бэйэбитигэр үлэлэһэммит, бэйэбит чувствобытын, санаабытын, иҥэриибитин, үгэспитин, үөрүйэхпитин, иитиибитин кытары. Дьэ, ону хайдах үлэлэһэбитий диэн, хайдах гынан уларытабытый диэн. Инньэ диэм иннинэ, манна эмиэ сыыһаны алҕаһы ыйыахпын баҕарабын, ити маарын оҕобун ирдэбилинэн үөрэтэбин диэҥҥэ, өссө манна ити успейдаан аахпаппын бырастыы гынан. Аха. Хамсаныы. Хамсаныыны уларыта сатааһын баар. Батта. Аха, холобура, уойбут киһи хайыырый? Спортзалга барыаҕым. Аха, бүгүн аспын уларытар эбиппин. Аха, бүгүн күнтэн ыла ириис сиибин. Эбэтэр бүгүн күнтэн ыла олох оҕуруот аһыгар олоробун. Аха, хамсаныытын уларыта сатыыр. Хамсаныы манна уларыта сатааһын хамсаныыны манна буоллаҕына өйө-санаата иҥэриитэ уларыйбакка сылдьар. Өссө даҕаны Мин хайдахпын эрэ диэнэ, мин куһаҕаммын диэнэ, мин сатаабаппын, мин мөлтөхпүн диэн санаата сылдьар. Уларыйыы кэлэр да, суох. Ол иһин биир нэдиэлэ спортзалга сылдьан баран тохтоон хаалыы, хаҥардыы диетаҕа олорон иһэн тохтоон хаалыы, арыгыны быраҕан иһэн төттөрү иһии, табаҕы быраҕан иһэн төттөрү табахтаан кэлии, төттөрү-таары мин холобура сүүстэ уойбутум, сүүстэ ырбытым, сүүстэ уойбутум. Манна уларыта иликпинэ. Иҥэриибин уларыта иликпинэ. Иитиим кыһалҕаларын уларыта иликпинэ. Бу саах санаабын уларыта иликпинэ. Бэйэм туспунан санаабын уларыта иликпинэ. Бэйэбин хайдах баарбынан ылына иликпинэ, хамсаныы туох даҕаны уларыйыыны аҕалбат. Ол иһин оҕолоргутугар эмиэ оннук эн хамсаныынан кинини ирдии сатаатаххына, арыгыгын бырах дуу, уруоккун аах дуу, син биир ити. Ол кэнниттэн бу сүүстэ ирдэбилинэн улааппыт оҕолор Уруоккун хаһан ааҕаҕын, уруоккун хаһан ааҕаҕын, иһиккин хаһан сууйаҕын, иһиккин хаһан сууйаҕын, маскын кыстаатын дуу, суох дуу диэн. Барыта хамсаныынан ирдэммиттэр, кэлин арыгыһыт буолаллар. Тоҕо тоҕо диэн эн хайдаххын эрэ, эн хайдаххын эрэ, эн уруок аахпатаххын, эн мас мастаабатаххын, эн иһит сууйбатаххын, эн ороҥҥун хомуйбатаххын, эн ийэҕин таптаабатаххын, ийэҕэр махтамматаххын, эн хайдаххын эрэ, эн куһаҕаҥҥын, эн куһаҕаҥҥын, эн куһаҕаҥҥын. Манна өйүгэр-санаатыгар мин куһаҕаммын, мин хайдахпын эрэ диэн өй-санаа олорон хаалар. Ол иһин хамсаныынан буолбатах. Өйдөнөр билигин? Итирдик. Сөп кыһалҕа төрөөһүнэ. Кыһалҕа үөскээһинэ. Маны ол иһин бу сыыһаны алҕаһы буолбакка. Өссө ордук продвинутый дьоннор маннык гыналлар. Психологияны ити ыйыппытым дии группаларга төһө ютубка көрөҕүтүй, видеолары көрөҕүтүй, Төһө кинигэ ааҕаҕытый психология туһунан диэн. Ол оннук дьоннор өссө туох диэн баарый ити алгыс этиитэ диэн баар дии биһиэхэ сахаларга алгыаххайын диэн баар эбэтэр аффирмациялары этиэххэйин диэн баар. Нууччаларга холобура молитва диэн баар. Батта. Ити санааны уларыта сатааһын. Санааны уларыта сатааһын ити хартыынаҕа көстөр да бу сааххын куһаҕан санааны үрдүгэр салфетканы уурбут курдук. Салфетканан сабан кэбиспит курдук. Ну, типа хох. Типа сох. Проблема типа сох. Мин үчүгэйбин. Били ким диэн киинэ баары урук хэбискэ кэмҥэ я самая красивая и привлекательная диэн. Батта кимнээх оонньообут Васильевалаах оонньообут киинэлэрэ дии Муравьевалы өйдүүр буоллаххытына. Аха, ити аффирмациялар игин. Бу санааны уларыта сатааһын, бу маннык үлэ тостубут атахха тостубут илиигэ лейкопластырь уурбут курдук. Проблеманы, кыһалҕаны бүтүннүү быһаарбакка эрэ типа суох. Мин харахпын симтим, оччоҕуна суох буолуохтаах, куһаҕан буолбат диэн. Оҕо туруга. Аха. Мин харахпын симтэхпинэ сүтүөҕэ диэн. Эп. Ис дьиҥэр буллаҕына хайдаҕый диэн. Киһи уларыйыыта хайдах буоларый диэн. Биһиги иҥэриибитин, үөрүйэхпитин уларыттахпытына биирдэ. Санааны буолбатах. Манна. Уларыйыы манна. Бу инстиҥҥа айылҕаны кытары биһиги хайдах даҕаны мөккүһэр кыахпыт суох. Манна өссө айылҕаны кытары мөккүһээччилэр бааллар. Син биир киһи улаатыыта бу 13 сааһыттан саҕалаан эт-сиин улаатыыта манна кыыс оҕо, уол оҕо диэн уларыйан, арахсан, аны оҕо буолан бүтэннэр кыыс оҕо дьахтарыгар дьахтара уһуктан барар, уол оҕо эр киһитэ уһуктан барар. Инньэ гынан тугуй? Кини ол оскуолаҕа алтыс дуу, сэттис дуу, ахсыс дуу кылааһыттан тутулуга суох, кини инстиҥэ айылҕата уһуктар. Ол иһин итиннэ кыргыттар уолаттары кытары оонньоһоллор, итиннэ бэйэ-бэйэҕэ интэриэс үөскүүр, бастакы уол-кыыс диэн көрүү-истии. Ол ону булааны туох диэний? Ордук сэбиэскэй кэм саҕана туох диэтэ? Аата сүрүт бу кыыс сэлээччэх быһыылаах. Уолаттары көрө сылдьар. Бар кытаат, хоонньос диэн. Сонно тута оҕону бэйэтин иитии кэмигэр тугуй инстиҥин утары шлюхаҕын, подстилка игин диэн барытын туох диэний? Сонно тута. Эбэтэр буоллаҕына кыргыттарын интэриэһиргиир уолу Ааһа, дьахтарымсаах баабынньык игин диэн барыта ярлыктар. Бу айылҕаны утары барыы, инстиҥи утары барыы. Эбэтэр подросток оҕо бу сахалыы эрдэҕэс оҕо диэн эп. Бу кэмҥэ саамай организма сайдар кэмэ. Наһаа элбэх киниэхэ бу кэмҥэ сосудтара уһууллар, уҥуоҕа уһуур, этэ-сиинэ олох тохтообокко клетка бөҕөтө хайыыры үөскүүр кэмэ. Бу кэмҥэ кини сэниэтэ, организм сэниэтэ барыта туохха барарый? Улаатыытыгар барар. Сүрдээх элбэх киниэхэ гормон үлэлиир, эккэ-сииҥҥэ. Ол кэмҥэ дьэ аҕалара кэлэн остуолу саайар. Бу оҕолор тугун сүрэ күнү-түүннэри утуйан таххалларый? Мастарын мастаабакка, тугу даҕаны үлэлээбэккэ сыталлар күнү-күннүктээн дии. Бу кэмҥэ организм уларыйар буолан оҕо наһаа утуйаан буолар. Киһи улаатар утуйа сытан, хаама сылдьан буолбатах, утуйар кэмигэр улаатар. Ол иһин организма сайдар этэ-сиинэ этинэн, быччыҥынан, иҥииринэн туолар кэмигэр утуйаан буолар. Ол кэмҥэ биһиэхэ буоллаҕына тугуй системабытыгар саамай дьэ огэ-эгэ кэмнэрэ. Өссө эбии айылҕаны айылҕа бэйэтэ сайдарыгар нагрузкалана сылдьарыгар өссө эбии тастан нагрузканы үнтү симэн биһэбит. Уонна дьэ буруйдааһын саҕаланар. Сүрэҕэ оһуох, тулуура оһуох, тугу даҕаны кыайбат-хоппот, хайдах эрэ оҕо ийэтин курдук, аҕатын курдук, эн дьонуҥ курдук, кини дьонун курдук диэн буруйдааһын саҕаланар. Сөп. Ол иһин бу иҥэриилэр үөрүйэхтэри ол олору уларыта билигин иитиигэ болҕомтону манна инстиҥи биһи хатаан уларыппаппыт, инстиҥ утары хатаан барбаппыт. Онтон киһи иҥэриини, үөрүйэҕи, үгэһи, иитиини төһө баҕарар уларытар кыахтаах. Дьэ оччоҕуна биһиэхэ чувствобут уларыйар. Чувствобут уларыйдаҕына санаабыт уларыйар. Санаабыт уларыйдаҕына хамсаныыбыт, сөптөөх хамсаныыга тиийэбит. Үтүө түмүктэри ылыахпыт уонна кыһалҕа буолбакка эрэ астыныыга тиийиэхпит. Киһи маннык уларыйар. Хамсаныынан буолбатах, эмтэниинэн буолбатах, арыгы буоллун, кредиттэн тахсыы буоллун, уойуу буоллун, ыарыы буоллун, уларыйыы маннык эрэ барар. Инньэ диэн тураммын бүгүн Сардаана Слепцова диэн миэхэ эрэлгэ үөрэммит үөрэнэ сылдьар, билигин үөрэнэ кэлиэн иннинэ эрдэ ыһыллыы, хаайтарыы, олоҕу кыайан ылыммат буолуу, уларыйыылары ыарырҕатыы кини кыһалҕата билигин уоскуйуу, бэйэни ылыныы, тирэхтэри өйдөөһүн, сыал-сорук туруоруу. Сардаана бааргын? Мм. Холбон эрэ. Кэллим да? Аха. Аһаа. Үтүө киэһэ буолуохтун. Мин аатым Сардаана. Дьокуускай куоракка олоробун. Ити күн тугуйук эппитин курдук 2023 сылга бэйэбин хардара ыһыллыбыт олоххо туох эрэ уларыйыы киириэн наада диэн өйдөбүлгэ киирэммин туох диэхпиний ол онно баран вопрос биэрбитим хайдаххынан уларыйабын Тоҕо мин уларыйыахпын баҕарабын диэн сөп. Инник күн аайы хадара маннык курдук хатлаа да хатлаа буолбутум. Ону ахсынньы ыйга буллаҕынан итининэн истэр этим күн тыгыйык вебинар ыытар, күн тыгыйык туора үөрэх ыытар индиэн истэр этим гынан баран олох наһаа хайаабат этим. Аахайбат этим диэхпин баҕарабын сөп. Ютубка ин каналын көрбүтүм, онно буллаҕынан туох диэн Хороҕоччо, оо айка эми биири лахсыаныр айка диэммин арааран кэбиһэччибин. Аха. Ол курдук буоллаҕынан даже биирдэ сайын били күн тыгыйык лааҕырга ыҥырбыт этиҥ дии. Ону туох стадион Туймаада иннигэр бааннар турар этэ. Айыҥы лааҕырга ыҥырабыт, эһигитин диэнсэ. Ол онно буоллаҕына көрөн бараммын, оо дьэ барахсан эмиэ кини уйулҕаһыт буолбуттуу диэбит курдук көрөммүн сэҥээрбэтэҕим дигэтэ. Аһаа. Вот Эн уруккубун онтон эн уруккубун билэр этим буоллаа дии. Аһаа, ити урут били Инстаграм хаанан наһаа туох этэ дии, мультимедийнай киһи, биллэр киһи, маннык көстөр биллэр киһи кыратык туох эмэ сыһыана оҥордо да барыта туох этэ дии. Аһаа, туох диэбит курдук, о дьэ барахсан иһээччи буолбут барахсан ханна эрэ сыа гыммытын диэбит курдук. Онно бу Наташа Лопатина эмиэ ол быыһыгар баар этэ дии. Сөп? Тоҕо Наташа Лопатина өйдүүбүн дии, тоҕо диэтэххинэ быллаанан наһаа беснушкалаах этэ. Ол ааны мин эмиэ олор беснушка проблемата этим. Чэ, бэйэбэ тыл беснушкалаах баай кыыс диэммин. Онно били истэбин, көрөбүн да, онтон биирдэ көрбүтүм буоллаа эмиэ наһаа тахаакка таһаарбыттар, иһээччи булаахтаабыт, ускул тэскэ барбыт диэбит курдук дии. Оттон аны көрбүтүм олох баннерга Ожи Наташа Лопатина ырбыт туох олох маннык сырдыгынан сыдьаайа сылдьар. Ол иһин көрөммө ээ чэ барахсан дии санаабытым. Онон кимиэхэ күн тугуй кэнниттэн эппитим. Онтон бириэмэ ааста уонна тоҕо эрэ маннык уларыйа санаам кэлэр, олохпунан астыныы суох, ити били ким күн эппитин курдук үлэбиттэн туох даҕаны дуоһуйуу жуолбаппын диэбит курдук да. Онтон хайаан да уларыйыахпын наада диэн уонна ахсынньыга бэйэм аттыһымын туох ылынным. Мин олох бюджеттан садиктан барар эбиппин диэммин былаан ылынным, суруйдум диэбит курдук. Онно ити кэмҥэ олох биир вебинарга киирэн бараммын. киирии босхо диэн туохха киирэммин үөрэммитим 2 нэдиэлэлээх үөрэххэ. Онно киирэн бараммын хаама миигин тохтардыбыта диэ. Киһиэхэ 12 хааччах баар диэн. Хэп да ол 12 хааччахтан аахпытым арай уона олох бэйэбэр маннык ис-испэр олорор эбит. Хэп ол хааччахтары аахпытым. Онтон Эн буллаҕынан били эн куһаҕан киһигин, эн хайдах эрэ киһигин диэнэ баар эбит. Аһа, оннук диэн онно туох диэн. Улаатыма, аһа, толкуйдаама диэн инник хааччахтар барыта бааллар эбит сөп. Онно көрөн баран Кыра оҕо курдук атаахтатан иитии киэнэ да? Аһа, оттон миэнэ атаахтатан иитии диэн били кыра дьоммун бэйэм илиибинэн эчэйэммин түөрт сааспыттан уон сааспарынан балыыһа киһитэ этим. Ол иһин манан били сээн диэн Аха, хадаанын Ыарыһах тытымаан. ыарыһах ыарыһах Аха, оҕо. аха, хадааны оннук ыгымнаат, ону кыайбат, ону тыппат диэбит курдук барыта оннук иитиллэн таҕыстаҕым. Ол иһин оннук си иитилээх таххан бардаҕым диэн. Оҕоҕутун сэрэнин. Аха. Аха, аха, оннук аха, лишний раз тыытымаан диэбит курдуктан ол кыһырдаҕына кэбис, кэбис, барахсан кыһырда, олох хомотумаан диэбит курдук. Барыта били зеленый свет дорожканан тэлгээспит курдук. Таҥара оҕо диэн оруобуна маарын эппитин курдук чөнчүүк оҕо. Оҕону таҥара оҥостуу. Аха. Ол иһин булаанан били мин өйдөбүлбүнэн мин эппитим сөп. Мин эппитим мин эппиппин кытта сөбүлэспэт улаханы эн куһаҕан киһигин. Или была атын киһи холобура хайатаҕына ону сразу хомоон хаалан гынаммын Бэйэбэр чоччоҕуна инник сөбүлээбэт буолабыт мин куһаҕан киһи эбиппин. Аа, мин бу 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 киһиэхэ бастыбат эбиппин или мин бу коллективка кэлэн үлэлээбэт эбиппин. Барыта итинник. Вот, ол оннук диэн киирбитим. Онтон былаанан бу вебинарга дьаммын былаанан туох диэн истибитим. Аҕаҕа хом санааны ыытыы диэн биир били медитация диэн баар этэ дии. Ол аҥа таһаардым диэбитэ, онно сразу ол онно потому что мин о аҕабар хомханаан наһаа улахан этэ. Онно еще вторичная выгода была. Эбиһээт онно ыыттахпына миэхэ туох эрэ үчүгэй буолуо диэн оннук эмиэ өйдөбүллээх этим. Финансовый өттүнэн. Аха, аха, аха. Онтукам буоллаҕына бу күн тугуйкын тус консультацияны ылан бараммын итини ырыппыппыт Ини ырытан бараммын аһаа, оказывается, мин аҕаны хомхана оҕаҕа хомханааны ыытыы диэн мин холобура финансер өттө толкуйдаабыллахха онтукам олох киэҥ атын өйдөбүллээх эбит диэн миэхэ кытырыйга олох маннык лично бэйэтэ туспа консультация барытын быһааран биэрбитэ. Вот. Ону кыттыттан аҕана аҕаһа хоманаалаах булахпа ийэбэр эмиэ хоманаалаах буллаам диэн. Ол иһин мин бу икки тугу олох наһаа үчүгдүк ылынным уонна бэйэбэр бу туох диэммин Хаам үчүгэй туга диэн манна туох диэн. Ити мин ийэлээх аҕам бэйэлэрин эчийиилэринэн, бэйэлэрэ билбэттэринэн миигин ииппиттэрэ диэн. Кинилэр иитиилэрэ кинилэр киэннэрэ, а мин ылыным атын ылыныы буолуохтаах. Мин өйдөбүлүм, мин уже туспа киһибин, мин туспа өйдөөхпүн үлэн туспа туох көрүүм элбэх буолуохтаах диэн. Баһаарынай ылыныахпын сөп. Аха, куупал иһигэр олордоҕум диэ. Аҕа минник диэбитэ, маама минник диэбитэ, эбээ минник диэбитэ, ким эрэ инник диэбитэ диэбит курдук. Оннук. Сөп Вот. диэн баран. Аха. Мгм. Сөп. Сөп, а так Билигин, аха, билигин бу түмүктэрин хайдахтарый? Хамсаныын, санаан түмүгэ, билигин ити кэпсээбитим курдук санаан түмүгэ, хамсаныын түмүгэ. Бу буланан туохха нэдиэлэ аайы биирдии турукка киирээһин үөрэх баар, нэдиэлэ аайы биирдии саҥа теманы ырытааһын баар диэсэп, ону буланан туох диэххин баарын. Туһанар киһи туһанар, хайдах ылынаргын ылынаҕын сөп. Угунма единственное, что бу манна үчүгэй диэн былаанан Өйдөөбөтөххүн эбэтэр мин маннык ылынным сөп дуо диэн маннык чиҥэтэн ыйыттаххына, холобура, коррекциялаан биэриэхтэринэ көннөрө, холобура, өйдөбүлэ оннук буолар, маннык буолар диэн холобура диэн. Ол иһин мин бу именно толоруу диэн тарыыбы онтон сөбүлээтим. Утарыта сразу эппиэт ыларга диэн. Диэн этэбин сөп. Билэн турукпунан буллаҕына били ханнык уруок эбитэ буолла били испэр хайҕааччы миигин көҕүлээччи, өрө тутар киһи да, уонна испэр мөҕөр киһи баар диэн. Вот, бу иннинэ была мин мөҕөр киһим таах отпуската оох 365 күн күн аайы таах мөх да мөх инник сыһа гыннын, эмиэ сыһа гыннын, эмиэ Буруйдаа тутус да гыннын, буруйдаа. инник аха, буруйдаа да буруйдаа диэн Бэйэни Онтон сэмэлэн да мутан били сэмэлэн. аха. Аһаа, көҕүлээччим мала биирдэм этэ, аа дьэ эһэп баарбын, аа дьэ быарык эһэпкэ гынныбыт быһыылаах диэбит курдук да. Вот. Ман билигин холобура ол мөҕөөччүм кыратык нокаут баран диэбит курдук да уоскуйан уоппускайын барар буолааччыр. Инньэ гынан хараххын кырдьык аһаа соһуйабын мөҕөөччүм соххубут эбит ээ диэбиттэ. Манна булан хаамышы өйдөбүл диэн тугуй диэ. Бу олох кимтэн күн тугуйтан ылбытын буланан туох диэн. Мин бороболонон көрөм диэн. Сөп? Уонна буланан мин киһибин. Мин киһи буоллахпына, тоҕо мин буруйдаах буолуохтаахпын. Мин алҕас оҥоруохпун сөп. Мин сыыһа оҥоруохпун сөп. Ол эрэн бу сыыһабын кытта мин үлэлиэбин. Мин маны дальше салгыы сайыннарыаҕым диэн. Вот. Ити ити Аныгыскы холобура уларытыаҕым. итинник аха аха ити холобура ити вроде бы казалось аҕыйах тылда бороваланыам сыыһа оҥорбуппун көннөрүөм алкаспын токкуйдаатым өйдөөтүм өссө хайдыы үөрэниэм диэн ити вроде бы казалось олох күн аайы саҥарар тылбыт да күн аайы туттар тылбыт но тем не менее ити наһаа элбэх киһиэхэ энергия биэрэр. Аа, били, дьэ эмиэ сыыһа оҥордум, эмиэ манна ким эрэ хаһыытаатым, эмиэ ким эрэ кириитикэлээтим, мин дьэ маннык тарбана олорбоккоон эрэ. Так, хорошо. Дьэ аны били улахан киһи быһыытынан толкуйдуубут, бэйэбин тардан ылабын, оннук гынабын, онно оннук гынабын, оттон уларытабын. Инньэ гынан киһи энергията элбэх. Аа, уонна саамай үчүгэй өйдөбүл болҕомто биир. Ол болҕомто мин эрэ. Сөп, Сардаана. Мгм. Ити туһунан сарсын кэпсэтиэхпит, болҕомто туһунан махтал. Аха. Аха, Мгм. үллэстибиккэр, санааҕын эппиккэр. Аха, бүгүн кэпсэтэхпит Аха. бара турохпут. Оннук. Мгм. Аха. Главное, Сөп. туоха викторина кыттан иһин наһаа үчүгэй. Викторина олох. Сөп. Аха. Чэ, махтал ыҥырбыккар. Аха. Аха. Пока. Пока. Сөп. Аха, бириэмэбит баран иһэр. Кылгастык дьарыкка киириэм иннинэ билигин аны медитация туһунан быһаарыым. Биһиэхэ хас биирдии киһиэхэ эпифиз диэн бар. Сөп. Бу мэйиибитигэр көрөҕүт дии. Туга? Үһүс харах диэн ааттыыбыт. Оҕо биһи сахалар эмиэ манан хайыыбыт батта дииһэп оҕо дьиэҕэ кэллэҕинэ, эһээхэй оҕо кэллэҕинэ манан хайыыбытый кинини хоруонан сотобут дии дьиэҕэ киирэри. Эбэтэр була омуктар холобур этэ индустар манан үһүс харах диэн туруораллар. Хайа баҕарар омукка барбат да сөп. Бу научно доказанно эпифиз диэн ити биһиги дьэ сэттис үөһэ айыыларбытын кытары силбэһэр, айыылары кытары холбоһор бу үһүс харахпыт ити кып-кыра итинник орган бар. Бу киһи кута, киһи дууһата бу манан сылдьар. Биһиги ити эпифиз нөҥүө итинэн туох баар ити иҥэриилэрбит, үөрүйэхтэрбит итиннэ сылдьар. Кини онтон итинтэн гормоннарга кини салайар. Гормоннарга бары научнай тугун билэргит буолуо үксүгүт холобура астыныы гормона серотонин диэн баар, дофамин баар, батта хэт аха окситоцин гормоннар бааллар эбэтэр кутталга киирэн хааллаххына тугуй тугун адреналинын, кортизолун батта хэт Биһиги билигин медитацияны оҥорорбутугар өйдөөн кэбиһин, болҕомтоҕутун итиннэ уураарын. Бу харахха туһаайыытынан мэйиигит иһигэр. Болҕомтоҕутун билигин медитация кэмигэр итиннэ уураарын. Киһи бэйэтин кытары үлэлээһинэ, киһи ис кыаҕа, ис потенциала сылдьар бу эпифиз диэн. Салгыы бэйэҕит өссө маны чиҥэтэҥҥит билиэххитин, көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, бу туһунан кинигэлэргэ, научнайга ааҕаарын, оттон аҥардас өссө Википедияҕа даҕаны аахтаххытына эмиэ сүрдээх интэриэһинэй билиилэри ылыаххыт бу эпифиз туһунан. Сөп? Ол иһин хас биирдии киһи Мгм. Сардаана бэккэ кэпсээтэ, махтал Сардаана эйигин наһаа үчүгэй хайҕаатылар. Сардаана наһаа үчүгэй кыыс, махтал. Аха. Аха. Эҕэрдэ ыарахан түмүктээн эрэргинэн. Сөп. Эмис киһи буоллаҕына тоҕо куһаҕан киһи буолуохтааҕый? Иһигэр бэйэтигэр оннук санана сылдьар. Кини бэйэтин куһаҕаммын дэнэн санана сылдьар. Уойуу диэн ити защитная реакция сылдьар. Эбэтэр аан дойду кутталлаах диэн аан дойдуттан онтон куттанан бэйэтин кыбыстыытын сатаан кыайбакка төбү аһынан толуйан кэбиһэр. Атын эмоцияларын сатаан ылбакка. Сөп, аха, запись тахсар, запись хаалыаҕа. Ол эрэн манна этиим быһа эфиринэн босхо дьарык, онтон Ютубка кылгатыллыбыт версия тахсыаҕа. Бэйэҕит донат диэн ол аата бэйэҕит билэргитинэн төлөөҥҥүт кырата алын кээмэйэ үс мөһөөх, ол ону ылаҥҥыт төһө баҕарар маны хаста даҕаны дьарыктаныаххытын сөп. Дьэ, билигин ханна болҕомто уураргытын көрдүгүт. Ону таһынан этиэхпин баҕарабын, тоҕо киһи хомолтото ааһан испэтий диэн. Тоҕо диэн биһиги сүрэхпитигэр эмиэ нейроннай сибээстэр бааллар. Бу научно доказаннай киһи сүрэҕэр эмиэ нейроннай сибээстэр бааллар. Инньэ гынан биһиги сүрэхпит бу манан да куппут ким эрэ хомоппутун, ким эрэ атаҕастаабытын дуу, бэйэҥ хомойбуккун, атаҕастаммыккын дуу, ол отукаҕын эмиэ бу нейроннара үөскээннэр киһи памятын курдук өйдүү-саныы сылдьар. Ол иһин биһиги медитацияны үлэни икки тугунан ыытабыт, бу манна ити эпифизпытыгар болҕомто уурабыт, ону кытары түөспүт ортотугар болҕомто уурабыт. Бу икки нейроннай ситимнэрбитигэр. Ити икки нейроннай ситимнэр бүүс-бүтүннүү нервнэй систиэмэнэн барытынан холбоно сылдьаллар. Кинилэр икки ардыларыгар блуждающий нерв диэн баар. Ол онон кинилэр холбоно сылдьаллар. Биһиги мэйиибит нейроннара уонна сүрэхпит нейроннара. Киһи диэн уустук өйдөбүл. Киһи сүрдээх уустук билиҥҥээҥҥэ дылы наука өссө киһи туһунан сүрдээх элбэх билиини ситэ билэн таһаара илик. Ордук киһи мэйиитин үлэтин туһунан өссө даҕаны онно үлэ бөҕөтө бара турар, иммуннай система туһунан өссө бара турар. Киһи бэйэтин чинчийэрэ, киһи бэйэтин билбэтэ сүрдээх элбэх биһиги олох айылҕа биир дьикти оҥоһуута буолабыт. Киһи онно баарын тухары дьикти, киһи баарын тухары олус уустук тутуллаах. Ол ону сүрдээх боростуойдук сүрэҕэ суохтуу, акаары быһылаахтуу диэн быһааран кэбиһэбит. Иччэ уустук тутулу, иччэ уустук өйдөбүлү. Медитация туһата диэн, турукка киирии диэн сахалыыта туох туһалааҕый диэн бастатан туран бу сүрэх уонна мэйии нервнэй систиэмэни сынньатыы уонна сүрэҕи уонна мэйиини ити нейроннары олору уоскутуу. Оччоҕуна биһиги олу уоскуттахпытына киһи бэйэтин туһунан иҥэриитэ, киһи бэйэтин туһунан үөрүйэҕэ уларыйдаҕына, киһи бэйэтин атын өттүттэн көрдөҕүнэ, бу эрэл үөрэххэ мин ону үөрэтэбин. Ол өттүттэн уларыйдаҕына киһи чувстволар уларыйан барар, киһи сырдаан барар, киһи сүрэҕэ атыннык ылынар буолар олоҕу. Киһи мэйиитэ, киһи өйө-санаата эмиэ атыннык олоҕу көрөр буолар. Инньэ диэн тураммын, билигин дьэ эппитим курдук хаартыскаларгытын ылын, бэлэмнээбит буолуохтааххыт, оҕо сааскыт хаартыскатын уонна төрөппүттэргит хаартыскаларын ылын. Сөп. Мин санаабар эмис дьон наоборот үчүгэй баай буолаллар дии, добрые, веселые. Ити тас мааскалара. Тас мааскалара. Эн көрдөххүнэ кинилэр эйиэхэ үчүгэйдэр, онтон истэригэр наһаа кыбыстыы, ыарыы, бэйэттэн астыммат буолуу. Уонна ити эппитим курдук истэригэр хомойуулаах дьоннор олор уойууга баран хаалаллар. Сэнэнии. Сөп. Билигин хаатыскаларгытын бэлэмнээн, бэйэн оҕо сааскын көр, оҕо эрдэҕинээҕи хаатыскаҕын, төрөппүттэргин көр, аттыгар уонна уур. Бу эйиэхэ билигин билиҥҥи турукка киириини оҥороргор олус көмөлөһүөҕэ, эн тирэхтэрин буолуохтара, аттыгар кинилэри уурталаан кэбис. Билигин бэйэн оҕо сааскын көрөн бараҥын, хаартыскаҕын көрөн баран ханнык санаалар кэллилэрий? Бу оҕону таптыаххын баҕардын да, кинини харыстыаххын, Миэхэ суох, манна кыстыы кэлбитим суох буоллаҕына бэйэҥ санаан көр, уруккугун, оҕо сааскын санаа. Мэник-тэник, оҕо сааскын, таптал, харахпар оҥорон көрөбүн дуо, хараххар оҥорон көр. Таптыыбын, оҕо сааһым дьоллоох, мм таптаан көр, оҕо саастаах хаартыскам суох ээ, таптал. Наһаа таптыахпын баҕардым, буот, үчүгэй оҕо саас. Аһыныы, таптаан көрөбүн, наһаа үчүгэй оҕо. Аны төрөппүттэргин көр билигин. Төрөппүттэргин көрдөххүнэ ханнык чувствоны уһуктарый? Төрөппүттэргин көрдөххүнэ ханнык санаа кэлэрий? Чукурук балтараалаах оҕо хаама сатыы сылдьар наһаа үчүгэй. Таптыыбын, таптыыбын пыш курдук. Дьоллоох, дьоллоох оҕо саас. Аһа. Саҥа таһааран, таптал, наһаа үчүгэй, таптал бөҕө буолмахтал, ытыыбын. Оҕо саас тоҕо ытыыгыный Сардаана? Наһаа дьоллоохтор, наһаа аһынным, ахтылҕан, төннүөхпүн баҕарабын, ахтыы, дьонум иккиэн суохтар, махтал, таптал, аҕа тапталын ылбатаҕым, 5 саастаахпар суох буолбута, хомойобун, наһаа кыраһыабайдар, таптал төрөппүттэрбэр, бэйэбин аһынабын, наһаа үчүгэй, оннук наһаа үчүгэй кэмнэр, ийэм баар 80 сааһа, олус дьоллоохтор, ийэбиттэн үөрэбин, аһа. Төрөппүттэр өттүлэриттэн таптал суох, ахтабын, үөрүү, көрөҕүт арааһына киһи дьылҕата, киһи төрөппүтэ, дьиэ кэргэнэ кып-кырабын. Эдэр үчүгэй да эбиттэр сэрии эрэ иннинээҕи хаартыскалара быһыылаах. Аһа. Дьэ, билигин уонна медитацияны оҥорорбутугар түөрт арааһынай поза баар. Лотос позатыгар олоруоххутун сөп. Илиигитин маннык арыйан баран тобукка ууран, эбэтэр тобукка олорон ууран баран олорор ыарахан буоллаҕына, остуолга ууруохха сөп илиини ыйаан олорбот гына. Кимиэхэ табыллар, ким сүһүөхтэрэ имигэс бу тобуккутугар тобуктаан олоруохха сөп. Сытан эрэ оҥорору билигин киэһэ сытан эрэ оҥоруман диэхпин баҕарабын, сарсыардатыгар оҥоруохха сөп, сытан эрэ. Киэһэ билигин сылайбыт буолан утуйан хаалыаххытын сөп. Эбэтэр олорон эрэ, олоппоско олорон эрэ эмиэ киһи медитацияны оҥоруон сөп. Ону таһынан билигин уута иһин. Маарыан эппитим, уута бэлэмнээн диэммин. Уута иһэҥҥин, эккэр-сииҥҥэр уута киллэр, хойдубут хааҥҥын ону убатан. Мгм. Дьэ, табыгастаахтык олордугут, табыгастаахтык олорбут буоллаххына, билигин наушниккын кэт. Мгм. Билигин наушниккын кэт. Уугун истин. Бэлэм буоллаххына плюста туруор. Дьоммун ахтаммын ытыахпын баҕарабын. Ыарахан олох эбит диэн көрөбүн, ол эрэн истиҥ сыһыан. Ахтабын дьоммун. Уубун иһэн бүтэн кэбиспитим ничего. Баар уун искэр. Сөп, бэлэм буоллубут, олус үчүгэй. Билигин уоккун сап. Уоту сап. Мгм. Харах уута тахсыаҕа, ытыыргытын кыбыстымаан, ытааммыт биһиги ньиэрбэбитин уоскутабыт, ытааммыт биһиги мунньуллубут, тууйуллубут санаалары таһаарабыт, сүрэхпититтэн, өйбүтүттэн, ити эпифиспытыттан, ол онтон үһүс харахпытыттан босхолуубут. Ити эпифис диэн научная, үһүс харах диэн эзотерика өттүнэн ылан көрдөхпүтүнэ, сахалыы ылан эттэхпитинэ, биһиги сэттис ойбоммут дэнэр. Өссө эзотерикаҕа ити туох этэй сэттис седьмая чакра дэнэр. Киһи кута, киһи интуицията, киһи сэрэйэн көрөрө, толкуйдуура итиннэ сылдьар. Билигин хараххын сим, суруйсан бүтүөххэйин, хараххын сим, суруйсан бүтэбин. Аһа. Хараххытын симин. Ким сатаан кыайан олорбот иҥиирэ тардар олоппоско олорун. Олоппоско олорон эрэ. Судургутук. Мгм. Дьэ, хараххытын билигин симин уонна мин куоласпын эрэ истэбит. Билигин өрө тыын, салгынна эҕирий, суруйсан бүтэбит. Суруйсан бүтэбит. Хараххын сим. Бүгүн биһиги ураты уонна олус күүстээх дьарыгы оҥоруохпут. Хас биирдии турукка киирии тус-туһунан. Тоҕо диэтэр, хас биирдии турукка киирии ураты уонна атыннык барар. Бүгүҥҥү дьарыкпын эйиэхэ анаан ыытабын. Уонна бу дьарык аны киэҥ араҥаҕа хаһан даҕаны хатыламмат. Саҥаны билээри-көрөөрү бу дьарыкка кэлбиккинэн. Этин-сиинин, өйүн-санаан уларыйыыны ылынарыгар билигин бэйэҕэр махтан. Уустук кэмҥэ үтүө санааны, сайдар саҕахтары талан, кэрэ суолугар үктэнэ баран иһэргиттэн билигин эккэр-сииҥҥэр, бэйэҕэр махтан. Болҕомтоҕун билигин бүүс-бүтүннүү үһүс хараххар, өйүн иһигэр тут. Ону таһынан эн сүрэххин билигин иһиллээ. Илиигин ылаҥҥын сүрэххэр уур, сүрэҕин тэбэрин иһит. Эн төһөнөн сүрэххин арыйаҕын да, бэйэн дууһаҕар эрэнэҕин да уонна итэҕэйэҕин да, эн кутун бу дьарыгы оҥороргор бэлэм уонна эйиигин кэтэх өйүн дьикти түгэннэригэр сирдээн илдьэр. Хоһун иһигэр баар сырдык уоту-күөһү барытын араар. Турукка киириини олорон эрэ оҥоробут. Билигин өрө тыы. Салгынна эҕэрий. Сирэйгин, сүнньүгүн, көхсүгүн, искин, илиилэргин, атахтаргын, бүтүн эккин-сииҥҥин барытын холкутат. Илиигин сүрэххиттэн түһэр. Күүрүүлэргин барытын намырат. Өйгөр биир кэм тохтоло суох киирэр-таххар толкуйу билигин салайан биэр. Толкуйгун бэйэн илиигэр ыл, уоскут. Уоскутаргар өрө тыын. Билигин сынньалаҥ туругар киир. Илиигин ылан түөскүн бигээн, ытыһын сылааһын өссө төгүл бил. Эн сылааскын. Билигин искэр эбэтэр таскар саҥа таһаараҥҥын бу турукка киирииттэн тугу күүтэргин, тугу бэйэҕэр уларытаргын саҥа таһаараҥҥын эт. Холобур, бу дьарык миэхэ мин кимминий диэн ыйытыыга хоруй биэрдин диэн. Эбэтэр бу дьарык миэхэ табахпын быраҕарбар көмө буоллун диэн. Арыгыбын тохтоторбор, эбэтэр аһары аһыырбар, ыйааһыммын түһэрэрбэр онно көмө буоллун диэн. Эбэтэр өссө күүстээх улахан тапталы аҕаллын, саҥа сыһыаны саҕалыырбар диэн билигин таскар эбэтэр бэйэҕэр этин тугу баҕараҕыный бу турукка киирии эйиэхэ туохха көмөлөһүөҕүн эбэтэр сөҥөн сылдьар ыарахан ыарыыбын эмтээтин диэн. Баттыы сылдьар санаабын өһүллүн диэн, сылаабын таһаардын диэн этиэххин сөп. Өскөтүн дьарыгы чугастык ылынан, сүрэххин аһаан, итэҕэйэн, эрэнэн таба оҥордоххуна, кырдьык эйиэхэ саҥаны олоххор киллэриэҕэ, тирэхтиэҕэ, эйиигин санааҕын кэҥэтиэҕэ. Билигин болҕомтоҕун төттөрү Төбөҕөр баар, көрдөрбүт эпифискэр уур, үһүс хараххар уур, саҕалаатыбыт. Муннугунан салгыны күүскэ эҕирий уонна айаххынан таһаар. Маннык миигин үтүктэҥҥин саҥар. Бастаан муннугунан ыл. Барытын холкутук уонна бытааннык оҥор. Искин билигин холкутат. Салгыны ылар кэмҥэр салгыны иһин түгэҕэр дылы түһэр. Искин үлүннэрэн биэр, онтон сэниэлээх соҕустук, айаххынан салгыҥҥын таһаар. Бу тыыныыны оҥоруу эйиигин хам тута сылдьар былчыҥнаргын сымнатар. Туора санааны кыйдыыр, болҕомтоҕун бэйэҕэр ылаҕын. Толору салгыны ылан баран тохтуу түс. Онтон кылгас тыыныынан өссө биирдэ салгыны эбии эҕирий. Өссө туолан биэр уонна диэҥҥин салгыҥҥын төттөрү таһаар. Билигин хайдах оҥоһулларын иһитиннэриим. Ити кырдьык, бастаан толору эҕири, онтон кыратык өссө эбии ылан биэр салгынна, өссө туолан биэр. Таһааран биэр салгыҥҥын. Билигин өссө оҥор. Иһин түгэҕэр дылы салгынна эҕирий. Искин үлүннэр. Салгыҥҥын өссө биирдэ эҕирийэн биэр. Уонна күүскэ саҥа таһаараҥҥын таһаар. Дьэ, билигин холкутаа. Билигин салҕыы муннугунан тыы. Олорон эрэ турукка киирии кэмигэр куруук муннугунан тыына олор. Билигин тулаҕар ким да туох да көстүбэт. Барыта киэҥ, иэнэ куйаара биллибэт. Иннигэр кирилиэс турар. Билигин кирилиэһи бэйэҥ өйгөр оҥорон көр. Кирилиэс устун үөһэ тахсаҕын. Кирилиэс анараа өттүгэр кирилиэһинэн таҕыстаххына, эргэ аан турар. Бу эргэ аан анараа өттүттэн сырдык-сырдык уотунан тыкпыт. Уот сардаҥалара кини аннынан, үрдүнэн, ойоҕосторунан быгыалыыллар. Аан кэннигэр баар хос сырдыгынан сыдьаайар. Бу аан эйиэхэ хаһааҥҥы эрэ оҕо эрдэҕинээҕи дуу, эдэр сааскар дуу баар ааны ону санатар. Эн бу аантан толлубаккын. Тутааҕыттан тардан ааны тэлэччи арыйаҕын. Хаһан да ханна да көрбөтөх сырдык ыраас далайыгар баар буолаҕын. Бу үрүн чөмчүүк көмүс уота сырдыктаах киэҥ далай куйаар эйиигин сөхтөрөр. Эн бу сырдыктан хараҕын саатар. Салгына ыраас уонна сылаас. Бу сырдык уот уонна үүт туман оргууйдук симэлийэр, уостар. Ону кытта оҕо ытыыра иһиллэр. Оҕо ытыыр. Билигин өйдөөн көр, иннигэр оҕо ороно турар. Орон хамсыыр, биэтэҥниир. Эн киниэхэ чугаһыыгын. Орон иһигэр кыра оҕо сытар. Кини хатаннык ытыы сытар. Ытаан бэбээрэр. Ыксаабыт, соҕотохсуйбут куолас эйиигин ыксатар уонна долгутар. Бу оҕо ытыыра эйиигин олуһун долгутар. Оҕону көр, кини эн диэки соһуйбут уонна хараҕа уунан туолбут, бэрт соторутааҕыта төрөөбүт оҕо ытаан эймэнийэ сытар, кини эйиигин көрөр. Эйиигин көрөн тохтуу быһыытыйар, кылгас-кылгастык тыынар, уоһун анна ибириир. Кини наһаа хомойбут. Өйдөөн көрбүтүн бу эн бэйэҥ. Соторутааҕыта күн сирин саҥа көрөн сытаҕын. Көрүү кып-кыра, куттаммыт, ыксаабыт, соҕотохсуйбут, ким да туох да көмүскэлэ суох кус сыгынньах сытаҕын. Чээ, кыратын Кини бу олох ыар сүтүктэрин, түһүүтүн-тахсыытын, таҥнарыытын, албынын, хараҥа дьайын билбэт. Кини тапталы, үөрүүнү-көтүүнү, астына-дуоһуйа олорор диэни эмиэ билбэт. Ып-ыраас, киэҥ-холку сүрэхтээх, аһыныгас ыраас дууһалаах, олоҕу олус таптыыр. Онно утаппыттыы дьулуспут, саҥаны сырдыгы ыраланар. Аан дойду олоҕо диэн туохтан турарын билэ илик, уйан оҕолуу сүрэҕэ ыраас кумааҕы. Биир да оһуор-дьарҕаа түһэ илик, биир да сурук-бичик сурулла илик, биир да түгэн кини сүрэҕин быһа сии илик. Сып-сырдык уонна ып-ыраас. Илиитинэн даллаҥнаан көтөхтөрөөрү уунар. Кинини илиигэр ыл. Көтөҕөргө, тутарга-хабарга эчи сылааһын, сымнаҕаһын, чарааһын, чукурук. Билигин бэйэҕин куус. Илиигинэн бэйэҕин кууһан олор, бэйэҕин таптана олор. Оргууй ылан төбөтүн имэрийэҕин, моонньун, муннун. Билигин кинини сыттаан-сыллаан ыл. Туох да көмүскэлэ-харысхала суох. Чээтиин сыта минньигэһиин, кып-кырачаан тарбахтара нап-нарыннар, мип-минньигэстэр. Кини сып-сылаас үүт сыта. Кини ийэтин сыта. Билигин кинини сыллаа, куус, сүрэххэр сыһыары тут. Сылааһын бил, тапталгынан толор. Харахтарын одуулаан туран биир ыйытыыга хоруйдаа: Бу оҕо төһө наадалааҕый? Кини эйиэхэ төһө суолталааҕый? Бу олоххо 100 бырыһыантан хас бырыһыанын, хас бырыһыана кини эйиэхэ нааданый? Бу кэмҥэ, билигин, бүгүн. Кини, кини дьоллоох буолуохтаах дуо? Үөрэрэ-көтөрө эйиэхэ наада дуо? Кини баҕа санаата туолуохтаах дуо? Кини эйиэхэ, бэйэҕэр сыаналаах дуо? Кини 100 бырыһыантан 100 бырыһыана эйиэхэ наадалаах дуо? Бу оҕо эйиэхэ төһө суолталааҕый? Кини бу уйаара-кэйээрэ биллибэт олохпутугар дьоллоох буолаары, ыра санаатын толороору, баҕарбыт олоҕун толору олороору күн сиригэр кэлбит. Биир киһи олоҕун астына дуоһуйа, аҕам сааһыгар дылы толору билээри бу күн сиригэр кэлбит. Кини дьоллоох буолуохтаах. Кини аан дойдуга туһалаах уонна суолталаах буолуохтаах. Олус суолталаах. Эн үчүгэй олоххо олоруохтааххын. Тоҕо диэн, бу оҕо, эн. Эн саамай үчүгэй киһигин. Эн үчүгэйин уонна наадалааҕын, туһалааҕын төрүөххүттэн баар. Бу күн сирин көрүөххүттэн баар. Аҥардас бу күн сиригэр төрөөбүккүнэн. Ол туһунан умнубуккун. Умнубуккун олох эридьиэстэрин быыһыгар. Күннээҕи олох сүүрүүтүгэр, түбүгэр, эрэйигэр-муҥугар, табыллыбатаҕар. Үлэ-хамнас эккирэтиитигэр, ас-таҥас булуутугар, хоргуйан тоҥон өлүмээри, бэйэҕин атаҕастатымаары, тыыннаах хаалаары, ыарыы-сүтүк, хом санаа, буруйдааһын, баайсыы, сэнэнии, куттал батталыгар. Төһөлөөх уустук суолу тэллин, ырааҕынан-чугаһынан тэлэһийэ сырыттын, төһө аан дойдуну көрдүн, төһө киһилиин билистин, бэйэҕин сүтэрбит суолгунан уһаты-туора төһө хаамтын, умнубуккун. Эн бу олоххо сыаналааххын уонна суолталааххын умнан кэбиспиккин. Ол эрэн, эн хайаан да саныаҕын, сыаналааххын өйдүөҕүҥ. Эн бу ис оҕоҕун саныаҕын. Санааҕар туох уларыйыы таҕыстай, иһиллээн Бэйэҥ ис оҕоҥ хайдаҕый, төһө уоскуйда, төһө тапталынан туоллуҥ, төрөппүттэргэр, ийэҕэр-аҕаҕар сыһыаныҥ, олоххо сыһыаныҥ, сарсын ханнык олоҕу саҕалыырын, бүгүн киэһэ хайдах санаалаах утуйарын. Маккыраччы ытаатым, чэпчээтим, уоскуйуу, дуоһуйуу, сылаас. Арыый чоһун дии санаатым, ааһа, сүрэххинэн арыллыбакка олороҕун. Ким уһун диэбит киһи өйүнэн олорор, сүрэххин арыйбатаххын. Бастакы сырыыга медитация уһун курдук, ааһа. Утуйан ыла-ыла иһиттим, ааһа. Эт-сиин бии кэм сылайа сылдьар дьоно утуйар. Маккыраччы ытаатым, чэпчээтим, махтанабын, уоскулан, махтал. Ытаатым дэлби, төбөм ыарыйда, хайдах эрэ сэргэхсийдим, сылайыы баар, ытаатым аҕай. Оҕолорум миигин сүтэрэн ытаан, соҥоон, атаак махтал, дэлби ытаатым, олус чэпчээтим, махтал, ытаатым аҕай, чэпчээбит курдукпун. Кирилиэһи көрөн куттал үөскээтэ дальше ааны арыйбатым, кутталым искэр олоро сылдьар. Чэпчээн хааллым, ытаатым, чэпчээтим, чэпчээн тыыммын кэҥээтэ. Олох арыллыбатым, буолуон сөп. Дэлби ытаатым. Наһаастык сатаан эппэппин тылбынан. Ыараан хааллым курдук төбөм ыарыйда, ааһа итэҕэйии суох, ылыныы суох, арыллыбат киһи. Ис оҕобун дьэ көрдүм, ийэлээх аҕабар махтал. Бирэмээс да уоскуйдум, ытаатым, чэпчээтим. Бэйэбин кыра оҕобун таптыыһыкпын, олус чэпчээтим. Үөрдүм, үөһэттэн сырдык сардаҥалар түстүлэр, махтал наһаа да үчүгэй буоллум. Харахпар олох ойуулаан көстүбэтэ, барыта хараҥа. Ааһа, бу кимиэхэ табыллыбатахтар, кэлин олох илэ дьарык көрсө кэлээрин. Бу туһунан сарсын кэпсиэҕим. Ийэбин көрсөн ордук ытаатым, киһи суох буолбутун кэннэ илэ көрсүбүт курдук сананным. Дьоммун көрөн ытаатым, мин дэлби ытаатым, олох тохтообокко онтон дэлби үөрдүм, чэпчээтим, астынным. Дьэ, ис турукпутун, ньиэрбэбитин, эпифизпытын, сүрэхпитин арыйан, уоскутан олус үчүгэй. Махтал! Бу тэҥҥэ миигин кытары маннык олорсон оҥорбуккутугар эппит тылбар итэҕэйэн, эрэнэн бу быһа эфиринэн киирэн дьарыктаммыккытыгар эдьиийим көһүннэ, дэлби таатым, ааһа. Дьэ, билигин уонна эппитим курдук бу уларыйыыларбыт, иҥэриилэр чувстволаргытын арыйыы. Кимиэнэ сатаан чувствота арыллыбатах, ыарыыга баран хаалбыт, куттаммыт. Ити үөрүйэх, иитии үгэс наһаа күүскэ олоро сылдьар буолан, наһаа кытаанахтык олоро сылдьар буолан. Ону таһынан бу медитация эмиэ син биир бэлисипиэт тэбэр курдук. Киһи ылла даҕаны бастакытын эмиэ оҥорбот. Ким эрэ бастакытын сонно тута бэлисипиэккэ олорон тэбэн барыаҕа, ким эрэ сонно тута ас астаан барыаҕа. Онтон кимиэхэ эрэ үөрэниэн наада, эрчиллиэн наада. Чувствоны арыйарга, итэҕэйэргэ. Оҕо сылдьан наһаа ыарыылаах түгэннэр баар буоланнар, чувство арыллыан баҕарбат. Арыйдахпына миэхэ ыарыылаах буолуо диэн. Киһини инстиҥнэр хам тута сылдьаллар, инстинкт ыыппат. Эт олох кэтэнэ-манана олорор буолан, ол иһин кимиэхэ табыллыбатах өссө бу маны иккистээн ылаҥҥыт, өссө бириэмэ ананаҥҥыт олороҥҥут оҥорон, дьарыктанан, эмиэ бу суруйар табыллыбыт дьон киэнин курдук чэпчииргэ, киһи бэйэтин иҥэриитин үөрүйэхтэрин, иитиитин алҕастарын көннөрөргө ол онно бу маннык медитация наһаа туһалыыр. Махтал көхсүм чэпчэки буолбут отой, махтанабын. Ытаан чэпчээбит курдукпун бэйэбин наһаа таптаатым, ийэбин, эһээбин көрөн үөрдүм, чэпчээтим, ийэм аҕам үҥкүүлээбиттэриттэн дьоллоннум. Аһаа, таптал чувствота баар ийэм аҕам эдэр саастарын көрбүппэр, кыра оҕобун кыайан көрбөтүм, хап-хараҥа. Бу наһаа улахан ааһа ити охсуулаах буолан көрдөрбөт. Киһи мэйиитэ ити этииһис киһини наар харыстыы сылдьар. Биһигини харыстыыр, ити туһунан сарсын өссө кэпсиэҕим. Сарсыҥҥы вебинарга киирээрин, сарсын өссө болҕомто туһунан кэпсиэҕим. Ону таһынан сарсын харчы, сыһыан, доруобуйа туһунан кэпсиэхпит. Дьэ эрэ, бүтэһигэр дылы, түмүгэр дылы олорбуттарга бириистээх сорудах диэбитим. Ол оннук курдук бириистээх сорудах этэн кэбиһим. Бүгүҥҥү вебинар туһунан санааҕын бэйэн бөлөхтөргөр, статускар, соцсеттэргэр үллэһин. Миигин Инстаграмҥа таһаарар буоллахха күн тыгыйык диэҥҥин отметкалаар, бэлиэтээр. Уонна бу хайа бөлөххө, уйулҕа бөлөҕөр олороргунан ол онно бэйэн санааҕын үллэстээ. Ол үллэстэргэр сорудах усулуобуйалаах, ол оннук курдук ааккын, араспаанньаҥ баар буолуохтаах уонна Бу эрдэттэн сэрэтэбин, бу отзывтары сайтпар, соцсеттэрбэр бэйэбэр туттабын. Өссө элбэх киһи билэригэр, өссө бу билиини-көрүүнү өссө тарҕатарбытыгар, үгүс саха киһиэтигэр көмөлөөх буоларга ону таһынан оттон мин маны кистээбэппин, бу мин эмиэ бэйэм аһылыгым, бэйэм идэбинэн харчы оҥосторум, оолотугам сылдьар. Ол иһин сарсын илэ дьарыкка, ыһыахха уонна лааҕырга ыҥырыаҕым. Бу отзывы суруйбут киһиэхэ, бастатан туран, видео отзывтары ыыппыт киһиэхэ 20% чэпчэтии оҥоробун сарсын. Онтон видео отзыв буолбакка эрэ хаартыскалаах да буоллаҕына, хаартыскаҕын ыыттаххына 15% чэпчэтии оҥоробун. Онтон видеота да суох, хаартыската да суох, ол эрээри ааккын, дойдугун суруйан тураҥҥын бу бүгүҥҥү вебинар туһунан, бэйэҥ туругун туһунан, тугу билбиккин-көрбүккүн отзыв оҥорон ыыттаххына, 12% чэпчэтии оҥоробун. Хайдах ханна ол тарҕаппыккын бөлөххө ыытаҥҥын эбэтэр мин көмөлөһөөччүм нүөмэригэр 8 924 ити туохха суруйун эрэ кыргыттар онно таһааран кэбиһин эрэ 8 924 169 ой тугун умнан кэбистим наизусть этэр кыаҕым суох эбит ол онно скриннары ыыттаххытына скриншоттары ыыттахха сарсын мин көмөлөһөөччүлэрим бу маннык отзывтаах дьоҥҥо чэпчэтии оҥоруохтара. Сарсын эппитим курдук ыһыахха онно лааҕырга атыы буолуоҕа илэ көрсүһүүгэ мин быйыл сайын үһүс сылын тэрийэбин улахан дьону кытары 2 сыл үлэлээн кэллим. Ол курдук 12 улууһунан сылдьаммын көрсүһүүлэри оҥорон, ону таһынан Еланкаҕа 2 сыл улахан дьон лааҕырын, уйулҕа лааҕырын тэрийэн кэллим. Быйыл сайын мин былааннарбар бастатан туран 2 күннээх ыһыах оҥоробун, ол туһунан сарсын кэпсиэҕим. Дьокуускай куоракка буолуоҕа 2 күннээх бэс ыйын 15-16 күннэригэр. Онно медитация, уйулҕа, билиилэр, ону таһынан өссө харчы, сыһыан, доруобуйа туһунан кэпсиэҕим. 2 күн устата сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы дьарыктаныахпыт. Онно өссө мэник оҕо буоламмыт, ис оҕобутун хостооммут, дэлби мэниктиэхпит, үҥкүүлүөхпүт, күлүөхпүт, салыахпыт, араас эстафетаны оонньуохпут, арт-терапия араас туох барыта баар буолуоҕа, итини барыта сарсын кэпсиэҕим. Саҥа олох диэн ааттаах дьаһарсын көрсүөххэ дылы бүгүн манан түмүктүүбүн, бүттүм. Дьэ, 2 чааһынан бүтүөм диэбитим. 3 чаастан ордук олордубут да. Бэйэм ис оҕобун кытта көрсүбүппүттэн олус үөрдүм. Аны бииргэ буолуом диэн бигэ санааҕа кэллим. Аны иһэн ой, баран хаалла. Аны иһэ тоҕо эрэ сырдык буолан көстүбэтэ, аан иһэ тоҕо эрэ сырдык буолан көстүбэтэ эрээри, ийэлээх аҕабын кытта илэ көрүстүм, кинилэр харахтарынан көрдүм. Кинилэргэ олох хомолто диэн суох эбит, барыта махтал, таптал эрэ баар эбит. Маннык диэн ыйытыахпын баҕардым. Ким бу бүгүҥҥү медитация кэнниттэн куһаҕан дьаллыгыттан араҕыан баҕарда? Табахтыыр буоллаҕына, арыгылыыр, пиибэлиир буоллаҕына, ол онтон босхолонуон баҕарда. Ким үлэтин-хамнаһын тупсарыан баҕарда, дьиэтин, условиятын, олоҕун хаачыстыбатын тупсарыан баҕарда. Турукка киирэ сырыттым элбэх оҕолоох ыалга төрөөбүт да буолларбын кыра бэйэбин ийэлээх аҕам эрэллэрин толорботох эбиппин дии санаатым. Махтанабын олус элбэҕи биллим, өйдөөтүм, үөрэнним. Махтал, олус үчүгэй махтал. Аһа, махтанабын. Махтанабын, наһаа үчүгэй вебинар буолла. Мин үлүбүн уларытаары мин махтал бэйэм ис оҕобун көрөн атын бииргэ буолуохпут диэн эрэннэрдим. Дьэ, ол иһин сарсын бу ис оҕобутугар эрэннэрбит тылларбытын, махтаммыт тылларбытын аны хайдах гынаммыт, ханнык туох хамсаныылары оҥороммут, ханна туохха болҕомтобутун уураммыт, саҥа хамсаныылары оҥоробут, саҥа олоҕу саҕалыыбыт диэн. Сарсын ол туһунан кэпсэтиэхпит, ону таһынан биллэн турар өссө бу маны ааспыт, бу маны барытын олохпор киллэрбит киһи быһыытынан хайдах эрчийэн, дьарыктаан киһини сырдык суолга үктэннэрэбин, киһини сыыһалартан, алҕастартан, кыһалҕаттан таһаарарбын, ол ону барытын сарсын кэпсэтиэхпит. Дьэ, сарсыҥҥа дылы. Видео-отзыв хайдах буолар видео-отзыв хайдах буолар диэн ыйыппыккыт. Видео-отзыв бэйэҕит хайдах саныыргытынан телефоҥҥа уһуллубут уонна бөлөххө ыыттыбыт. Саамай сүрүнэ өссө төгүл этиим, сорудаҕын бастаан бэйэҕит бөлөхтөргүтүгэр ыытаҕыт уонна уопсай туох уйулҕа бөлөҕөр эмиэ ыытабыт. Чэпчэтии ыһыахха уонна лааҕырга бэриллэр. Сөп, ыһыахха уонна лааҕырга бэриллэр. Биир киһиэхэ биир чэпчэтии. Ким эрдэ ыһыаҕы, лааҕыры ылан кэбиспит буоллаҕына, чэпчэтиитэ суох ылбыт дьоҥҥо кэлин даҕаны бу чэпчэтиини эмиэ көрүөҕүм. Сөп, чэпчэтии сотуллан хаалбат, куруук эһиэхэ баар буолуоҕа. Тус бэйэм көрсөн кэпсэтиэхпин баҕардым. Аһа, сөп Инесса. Тус кэпсэтиилэр бааллар. Көмөлөһөөччүм нүөмэригэр тахсыаххын сөп. Махтал, олус бэрт вебинар буолла. Мгм. Уубутун хайыыбыт, уубутун маарын испиппит саҕалыахпыт иннинэ. Мгм. Махтал, сырдаатым, чэпчээтим. Аһа. Кулгаахтарым истэри-тастары ыбылы кыһыйдылар. Аһа. Сороҕун истибэтим. Хайа үрдүгэр үөрүү бөҕөтөбүн. Наһаа үчүгэй, мин эмиэ хараҕым арылынна, махтанабын. Аһа. Аһа, ким телефон заряда бүтэ сылдьыбыт, сатаан арахса-арахса холбоммут дьоҥҥо бу запиһа туохха тахсыаҕа, Ютубка тахсыаҕа, Ютубка кылгатыллыбыт версията тахсыаҕа, бүтүннүү саҥаттан медитацияны барытын оҥорорго ол онно атыылаһан ылаҕыт. Онтон эрдэ миэхэ эрэлгэ дьарыктаммыттар эбэтэр харчыга дьарыктаммыттар эбэтэр эрдэ лааҕырдарбар көрсүһүүлэрбэр сылдьыбыт дьоҥҥо күннүүн бииргэ диэн бөлөхтөөхпүт. Ол бөлөххө буор босхо тахсыаҕа, хаһан баҕарар бу маны оҥороҥҥут, дьарыктанаҥҥыт бэйэҕитигэр өссө сырдыы сылдьаргытыгар, тирэхтээх буола сылдьаргытыгар көмө буолуоҕа. Өссө төгүл этиэхпин баҕарабын, мин хас биирдии дьарыкпар сылдьыбыттар, үөрэхпэр сылдьыбыттар кэлин күннүүн бииргэ диэн кулуупка буор босхо киирэллэр. Ол буор босхо кулуупка туох баар материалларым барыта босхо бааллар. Бу иннинэ тахсыбыт эмиэ вебинардар барыта тахсыбыттара. Ол иһин кэлэн дьарыктанар өссө ити курдук барыстаах. Аһа. Сатаан көрбөтөхтөр итэтэбин дии, ити арыллыы суох, итэҕэйии суох, эрэнии суох, ол иһин аһа. Өссө кэлэн дьарыктаныахха наада, өссө боруобалыахха наада, итини бу биирдэ табыллыбата диэн баран быраҕан кэбиһимэ. Бу табыллар. Киһи хаста даҕаны оҥорон сатыыр буолар. Киһи итэҕэйбэт гына турукка киирэ сырыттым, дьикти дьэ ийэм, аҕам уонна мин кырачаан да киһи астык да астык. Манна ити маарыын саҕаланыытыгар уонна эппитим курдук, турукка киирэргитигэр ити үһүс хараххытыгар болҕомтоҕутун онно уураарын, онно сүрэххит ортотугар сөп. Итиннэ, ити иккигэ кинилэри холбуу. Ол онно уурдахха болҕомто. Таска болҕомто буола олордоҕуна, атыны кэтии олордоххо киһи сатаан турукка киирбэт. Ол иһин турукка киирии диэн саамай сүрүнэ ити эпифизка ол онно болҕомто уурабыт. Хараххытын симэҥҥит, болҕомтоҕутун ол онно тутан. Куруук онно ол онно тута олороору. Аха, ытаатым, махтал. Элбэх туһаны ылынным, бэйэбин кырабын таптаатым уонна бииргэ буолуом, ийэлээх аҕам күлэ сылдьалларын кэрэтин, эп-эдэр дьоллоох баҕайылар. Аха. Күн, күннүүн бииргэ автоматически киллэрэҕит да? Суох, бу үөрэммит дьоннор бэйэҕит бу туһунан автоматически киллэрэ сылдьыбытым, онтон үөрэммит дьоннор заявка ыйдаххыт аайы киллэрэн иһиэхпит сөп. Аха. Бырастыы гынан олох барыгытыгар били тиийбэппин, ол иһин туох этэй? Бэйэҕитигэр эмиэ баһаалыста эппиэтинэстэ ылын дии бу вебинардарга наар этэбин, миэхэ дьарыктаммыт дьоннор тахсын диэммин, көмөлөһөөччүлэрбэр тахсын диэммин, баһаалыста манна кунуопка баар була телефонум кунуопкатын таһаарын эбэтэр суруйун эрэ кыргыттар итиннэ 8 924 6 6 4 2 911 этэ дии. Махтаал, эйиэхэ хаһан да харахпыттан уу тахсыбатаҕын таҕыста, турукка киирбиттэри бары таабыт буолуохтаахтар, ол кырдьык, оннук таска баран хаалар эбиппин, аһа. Ити болҕомто туһунан харсын кэпсэтиэхпит. Харсан эмиэ кэпсэтии эрэ буолбакка дьарык баар буолуоҕа, харсын дьарыктаныахпыт, ол аайы ол эрэн сарсын турукка киирии буолбатах, сарсын өйбүтүнэн дьарыктаныахпыт. Телефон нүөмэрин бу суруйдулар. Аһа, телефон нүөмэрин сурунан ылын. Мин бүтэйбин быһыылаах биир даҕаны бүтэй киһи диэн суох, хас биирдиибитигэр бу эпиифис диэн баар. Просто бу бастатан туран бастакыгын эбэтэр оҥорорум буолуо, эбэтэр иккиһинэн тус консультация эбэтэр кэллэххэ ол онно көмөлөһүөҕүм сөп. Уопсай дьарыкка баҕар олороҥҥун эбэтэр онлайн буолан буолан дуу араас фактордар эмиэ баар буолуохтарын сөп. Мгм. Наһаа үчүгэй сып-сырдык этэ, аттыбар ким эрэ баар курдук этэ. Мгм. Мин эмиэ хараҕым арылынна. Үөрэнии төһөнүй? Харсын, харсын барытын кэпсиэҕим. Ийэлээх аҕам эрдэ арахсыбыттара, ол да буоллар бүгүн бииргэ буолбуттарыттан олус дьоллоннум. Оннук. Хайа баҕарар киһиэхэ, хайа баҕарар оҕоҕо, ис оҕоҕо төрөппүт бииргэ буолара олус наада. Инники олоҕум дьэҥкэрдэ өр сылларга ситиһэ сатаабыт үлэм табылларыгар олох эрэллээх буоллум, наһаа үчүгэй Надежда. Ийэм эрдэ өлбүтэ өйдөөбөппүн, аҕабын кытта тэҥҥэ үҥкүүлүү сылдьалларын көрөн дэлби астынным, чэпчээтим, махтал Туйаара үллэстибиккэ. Ытаан бэйэбин аһынным, ийэбин, аҕабын ахтыбыт санаабар эмоция күүстээх эбит. Медитация тоҕо музыката суоҕуй, тоҕо диэн мин маны быһа эфиринэн оҥоро олоробун. Сибилигин бу манна саҥара олоробун. Бырастыы гынан манна тугум суох, тугум этэй, магнитофонум игин суох. Кэлин бу медитацияны сөбүлээбит буоллаххытына, мин өссө маны барытын Дьокуускайга тиийдэхпинэ, Саха сиригэр тиийдэхпинэ, хайааммын этэй? То биир бэйэм баҕа санаалаахпын. Сахалыы саха куттаах композитордары, саха куттаах музыканнары кытары олох туохха да студийнай записьтаах гына оҥорон таһаарыахпын баҕарабын сөп. Ону ол оннор ааһа бу медитацияттан саҕалыаҕым. Мгм. Сөп. Наһаа үчүгэй шаманскай практика курдук турукка киириэххэ наада эбит. Мин тапталлаахпын доҕорум илэ көрүстүм, куустустум, күүскэ таптыырын эттэ. Аһа. Сөп. Аһа. Ытаан ити үөрүү буолуохтаах. Аҕам миигин көтөхпүтүгэр наһаа үөрдүүм. Мгм. Наһаа үчүгэй. Маннык тугуттары ааҕан. Аһа. Ытаан үөрүү кырдьык дьонтон эбит. Аһа. Дьэ, бииргэ буолбуккутугар бүгүн киэһэ тэҥҥэ бу киэһээни бииргэ үллэстибиккитигэр махтанабын. Уонна бүгүн дьэ нус-хас утуйан, сарсыҥҥа дылы сарсын харчы туһунан, сыһыан туһунан, доруобуйа туһунан өссө саҥа билиилэри биэриэҕим. Көрсүөххэ диэри.